Agtugaw tayo. Agrukbab kamken ka, Diyos Ama, itangal daw, insagot ni Jesus nga anak mo tibiyag na para iti amin. Saan ang nagkedked ang nagtutuok kanatay iti krus? Nakamames ti panang parparigat da ken kuana. Tiniliw da ket insaklang da ken ni Pilato. Pinanawan dagiti adalan na, ket binaybayan da nga agsagsagaba amay maysa. Binalangatan da iti natarungmamis asisiit. Sinapsaplit da, tinuptupraan da tirupa na. Irinabrabak, ken linalais da. Idi apagpilian ni Pilato, no siya sino tiwayawayaan na, pinili da ni Barabas. Maysa a kriminal. Inlansada ni Jesus. Inyikis dagiti tattao a mailansa iti krus. Nagbugo ni Pilato kadagiti imana ket inyawat na ni Jesus a mailansa iti krus. Iti Kalbaryo inuksobda dagiti pagananay na ket linabusan da. Inrakedda iti krus ket inlansada dagiti imana. Pinagtengaan dagiti dua a kriminal, ket pinagbalinda akas kriminal. Naalsem nga arak, tinyawat da kadagiti bibig na, idi mawaw. Dinuyok da ti bakrang na, pinagsusugalan da nga inala ti pagananay na. Saan ang nagsarday ti panangrabrabak, ken panangpagpabainda ken kuana. Inyikis na tinasem a panagtutuok na ket kinunana. Diyos ko, apay a binaybayan nak. Daytoy ti panagtutuok ni Jesus nga anak mo. Anyan a kinarungsot ti panakaparparigat na. Agrukbab kamken ka apo, gapu ken Kristo nga apo mi. Tumakder tayo. Dagiti balikas ni Jesus idi si babayog iti krus. Umuna a balikas. Ama, pakawanem ida tadida ammo ti araramiden da. Intay denggen ti maibasa. Daytoy maibasa na adaw ti Ebanghelyo ni San Lucas. Adda dua a kriminal nga inkuyog da amang mapapatay met a maigiddan ken Jesus. Idi dimteng da iti lugar a managan banga-banga, inlansada ni Jesus. Inlansada met dagiti dua a kriminal. Maysa iti makannawan, ket iti sabali iti makanigid ni Jesus. Ama, kinuna ni Jesus, pakawanem ida, tadida ammo ti araramiden da. Nagbibingayan dagiti soldado, dagiti pagananay ni Jesus, babaen ti panagbibinunot da. Ti sao, ti apo. Agtugaw tayo. Ama, pakawanem ida tadida ammo ti araramiden da. Pamakawan ti muna abalikas anagaon kadagiti bibig ni Jesus, iti dayta kanito apan nakaparparigat na anailansa iti krus. San agura ken lunod tinagaon kadagiti bibig ni Jesus, nudiket pamakawan. Anyan a kinaimbag ti adda iti kananakem ni Jesus. Pamakawan ti mangparmek ti kinarungsot ken panagbibinales. No adda pa nagpipinakawan, dumteng ti pagarian ti Diyos. Intay denggen ti maysa a kabsat tayo, iti padas na anamakawan kadagiti nakabasol ken kuana. Ibingay kada tayo ni Mrs. Julieta Gansaen. Adda dagiti gundaway nga saan tayo amaliklikan, iti agaramid iti maikaniwas iti pagayatan iti apo. Gapwen tao tayo laeng nga naparswa, nalupuy, narasiken managbasol. Kas may nga kabsat ken ina iti barangay, adu dagiti banbanag
ken paspasamak nga nakariknaak iti panakaidasig, panakababalaw, panakapabasol, ken panakapabain. Sakbay ngay nakituloy tagiburay ti kapadasak iti biag, inakman pa yayam amutin ano mo nga bagi kada kayo. Siyak ni kabsatyo nga Julieta binargan saen agnaed iti barangay Dili. Irugi iti padas ko iti familia. Di makela kakabsat nga saan nga iti pudno nga amak. Iti di makela ken nang tubay kanya. Uray pa'y gayam, ited mo, ited ko iti amin ko, in sakripisyo iti rebengek akas anak ken kabsat. San gayam nga makaanay. Tapno mapunas, jay panakaidasig, atap, panakapabasol, ken panakapabain. Ama pakawan imida tadida amu iti araramiden da. Uray paitan tamay sa akon nga ina ti barangay, nagtultuloy daytoy nga kapadasak. Umuna nga aldaw iti bulan ti Hulyo tawen 2018, iti inrugi iti agserbi kas ina iti barangay. Inda ulwak ken nakipagmaymay saak kadagiti padak nga agserbi iti barangay, iti dana ti biag, kas maysa nga public servant. Bayat iti inak panagserbi, dalat tamet dagiti kakadwa, ken paspasamak, nga saan nga maliklikan. Adda dita ni bagyo, adda ni dengue, ken kang runan na ingganang nga iti tawen 2020, dimteng tibiyag tayo, daytoy pandemya nga COVID-19 nga isu tinagbutbut ngan, ken nagdandanagan tayo amin. Maika-13 iti bulan ti Marso 2020, nayabanak nga napan nakimiting ket nabiglaak idi iwaragawag da, daytoy nga banag. Inbagadan nga agsagana iti barangay para iti lockdown. Saan lang nga ditoy kakabsat no diket iti intero nga Pilipinas ken iti lubong. Bawal iti rumuar ken mapan agpasyar iti sabali nga lugar. Malimiteran iti rumuar ken agbiyahe nga lugan. Adu dagiti maibawal nga papanan ken aramiden. Adda dagiti health protocols nga masapul nga ipatungpal kas iti proper hand washing, panagusar iti alcohol, panagisuot iti face mask ken face shield no rumuar. Masapul pa iti pas-sleep nga rumuar tapno adda ipakitam kadagiti papanam nga lugar tapno iti kasta mapastrek ka ken patuluyen da ka. Gapwan iti ba adu nga biktima ni COVID-19, adda manen na inayo na apo nga protokol. Masapul nga makwarantin dagiti sumangpet nga aggapu iti sabali a lugar. Ket gapwen kadagitoy nga sursurutek ken kadagiti kadua nga public servant, adu dagiti saan nga makaawat kanyak, ket iti daytoy a pasamak, adu manen dagiti pamabalaw, pamabasol, ken panakapabain. Ngem saan nga daytoy ti rason kakabsat tapno sumuko ak. Inaramid ko latta dagiti amok nga pagsayaatan iti kaduan. Ket inkarkararag ko iti apo nga isuna iti mangted iti pigsa, kired, ken tured ko nga agserbi. Nga isuna metlaeng iti mangiturong ken mangidalan kanyak, iti daytoy nga inpaakem na kanyak. Tamamati a kakabsat,
nga nimot lang Apo Diyos, iti nang ipatugaw, kinang iturong kanya, iti da ito nga posisyon. Iti bulan, iti Mayo 2020, dimteng manen dati ayuda nga agapo iti gobyerno nga para familia, 5,500. Adu manen dagiti makasugat nga sarsarita, ken nasa nga pasamak. Makabasbasulag gayamen nga hanko nga amu. Nga kalaksidan kadagiti sakripisyo, karaman dagiti padak nga barangay officials, dagiti panangilalak, panangtulong ko kadakwada, babaen iti panangliklik kanya da iti sakit, dakes aklat tagayam. Isungan nakunak pa iti bagik nga agpaiso tay pagsasao nga kunada, nga agaramid ka man iti nasayaat, ken dakes, isulata nga da pakasaritaan, adulata iti masao iti tao. Uray man pa'y kasto iti pasamag ti biyag ko, sa anak nga nagliway nga nagkarkararag kakabsat. Kamanga ken nagtalekak iti apo, tamamati aklaunay, nga ti si asino man nga kumamang, ken agtalik ken kuana pulos adinan tubaybayan. Daytoy iti vitaminak, puno vitamin ko apo, iti nak panagserbi. Agtultuloy aklata nga agserserbi iti barangay kakabsat. Ket iti daytoy manen napalabas sa bulan ti Marso, may samanen akapadasan iti napagteng. Panakapabasol, kin panakapabain, iti sangwanan ti adu nga tao. Numan pa'y amu kakabsat, ken amu dagiti kaadwan, nga saan nga rumbeng, ken may parbeng daytoy, nga inaramid da kanyak. Umapay latamit ni Saem. Numan pa'y napasama kami dagitoy kanyak, agyamyaman aklata iti apo. Saan nga daytoy iti laped, iti inak panagtultuloy nga agserbi, iti familyak, ken iti kabarangayak, babaen metlaeng iti grasya, ken parabor iti apo. Tamamatik launay nga iti panagserbik, masapol iti kinapakumbaba, ayat, atidog nga panakaawat. Kadagitoy nga rod nga nagdalanak, nga nasaem nga pasamak, pinagarik iti ayat, iti kaunggak. Tatao tayo laeng nga nalupoy, tao tayo laeng nga agkamali, tao tayo nga narasi, tao tayo nga managbasol. Ket kan kanayon ko latta, ida nga iramraman iti kararag ko, nga ama, pakawanem ida, tadidaan mo, ti aramiden da. Agyaman na ket good morning amin kadatayo. God bless us all. Agparintumeng tayo. Kumararag tayo. Diyos nga Ama, agtultuloy tinagbaetan ti tunggal may sa kada kami, gapu iti panagkedked mi nga agpipinnakawan. Saan ang makapagduruas iti panaglalangin mi akas gimong, gapu iti panagimimpen mi iti sakit tinakem. Pamakawan ti umuna abalikas ang nagtaod kadagiti ngiwat ni Jesus ang nagtutuok. Gapu iti pamakawan mo kada kami, mabalinan mi met ti agpipinakawan. Tulungan na kami nga rod nga agpipinakawan as ibubuslon ken si pupuso. Tapno may sagot mi itinapod no apanagayat, panagserbi, panaglalangin, ken panagdaydayaw mi ken ka. Daydayawen da ka, Ama, sika ti Diyos ang mamakawan. Amen. Agtugaw tayo.
Tumakder tayo. May kadwa abalikas. Itangal daw, makipagbiag kanto kanyak, ijay paraiso. Intay denggen, ti maibasa. Ti may basa na adaw iti Banghelyo ni San Lucas. Nakipaglalais met dagiti soldado, imaserigda ken Jesus, sada inyawatan iti suka. Isalakan mo tabagim, no sikati ari dagiti Hudyo, kinunada. Adakastoy anay surat iti ngatuan ni Jesus, daytoy ti ari dagiti Hudyo. Pinapabainan ti maysa kadagiti kriminal anay lansa, san kadi asika ni Kristo kinunana. Isalakan mo nga rod tabagim, ket isalakan na kami met. Ngem binabalaw ti kadwa na a kriminal. Di kaayag buteng ni ti Diyos, kinunana. Agpapada tayo amin a madusdusa. Rebeng nang agsagabata, gapu iti inaramid ta. Ngem daytoy a tao, awan dakes nga inaramid na. Ket kinunana ken Jesus, laglagi penak Jesus, intun mapangka ti pagariam. Kinuna ni Jesus ken kuana, ibagak ken ka daytoy, itang aldaw, makipagyan kanto kanyak, ijay paraiso. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos, agtugaw tayo. Itangal daw, makipagbiag kanto kanyak, ijay paraiso. Dua a kriminal tinaisaad anangabay ken Jesus anailansa iti krus. Maysa iti makanawan, maysamet iti makanigid. In pamatmat daytoy anaaramid ani Jesus ket nailansamet akas kriminal. Nagsupadi ti panirigan dagiti dua a kriminal. Ti maysa ket makipagrabrabak met ken Jesus. Ngem ti maikadua kriminal, nabibigna ni Jesus. Itangal daw, makipagyan kanto kanyak, ijay paraiso. Daytoy ti balikas ni Jesus iti kriminal, ang nakabigbig ken kuana. Intay nga rudenggen ti maysa kapsat tayo, ti padas na ken Jesus akas ari iti panagbiag na. Iburay kada tayo ni Miss Leia Malazab. Naimbag, malem tayo amin apo. Siak ni Leia Malazab, agtawen 20 ket upat. Agnaed ti barangay Patiki, Santa Cruz, Ilocos Sur. Ken maysa nga agserserbi akas lektor ditoy parokya. February 13, 2022, di pa kaamuda ngayon hospital da ni tatang. Gaputi sakit asag sagabaen na. Adda ti tumor ti bile duct na ket kaslasaanen akasjay ti kasayaat ti kalagayan nan. February 15, 2022, madamapay laeng ti pandemic idi. Daytang aldaw, tinarigagayak ti agawid ijay Cagayan Valley. Numan pay narigat pay laeng idi dagiti bases, ang mapagluganan, nagkita ak kadagit jay carpool avan at triple ti gatad ti pamasahe nga agpakagayan. Takinunak ti bagik, agawidak, tainak makaden na ti amak, ti uray a pagbiit laeng. Inak maiwanan, inak may parikna ti panagayat ko ken kuana. Ngamin, sipod, pitu titawen ko, nayadayuak kadakwadan. Inalanak ni antik, akabsat ni tatang ko, ket halos dituya kon Ilocos adimakkel. Ditoy ko intuloy, ti panagbasak, aging gati inak ituturpus. Wen, naragsak, ken nasayaat nga agpayso. Ana isinaak kadakwada, ket nakaadalak, ken nakapagturpusak. Siyam kami nga agkakabsat gamin,
ket siak ti may kanem. Narigat ti panagbiag mi. Tamay salaeng aman nalon, ken mangalap ti amak, ken ti inak ket isu ti agtagibalay. Isu ang nag-imposible, ang mapagadal da kami amin nga agigiddan. Isu ati choice, ket jimaya dayuka kadakwada. Nagrigat, numaya dayuka tinaganak mo. Sabsabalilat tamet, nuadda ka iti puderda. Ket pulus, ajak sinayang, tinayted agundaway nga agbasaak, hanggat adda ti mayat at tumulong kanyak. Impasnek ko tinagbasbasa, tamakabiro ko ak tinasayat at trabahon tumet, tamakatulungak kadakwada. Ngarod, ti parbangon ti February 15, nagbiyahe ak ang nagpakagayan. Ket nagdiretso ak tinakay hospitalan ni tatang ko. Dimet idi ka COVID na ket amin asumrek ti hospital ket masapul ag swab test. Ket inkarigatak idi ti agpaswab. Numan pay madik kumakayat tamabutengak. Kasat nun no positive, di saan kumetlang a makita ti amak. Ngem inturtured kulatta, ayat kulaeng a makastrek iti hospital. Nagurayak ngarud ti 30 minutes, sakbay di resulta na, ket kaasi ni Apo, ket negative met ti result na. Ket innalak ngarud di papel nga ayan ti resulta ti swab test ko, ket isu ti inyawat ko iti guard nga inpakitak, sadak pinalubusan asimrek. Dagusnak ang nagturong ti kwarto nga ayanda. Ijay ko ang nakita, ti kasasaad na. Nukasat no, tinagdakkel, ang nagbaliwan ti pamagbaginan. Awanen, di kinalukmegnan. May kawaak ang makakita, ta nagpukaw meten, di napigsa, nataor, ken nasalunat nga amak. Tiniptepelak di bagik, asaan ang makalwa. Apaman ang makitak isuna, tamadi na kayat, ti agsangsangit, ket nakit na strong ka. Masapul ang natibker, ti patinakim mo, kasya'y ti kayat na ang makita. Gaputa basit laeng a hospital ti ayan na, ket saan a maaramid dagijay need nga test. Sa inyalis mi isuna ijay medical center, ijay Tuguegarao City. Nga ti kaadayuna manipod ijay ayan mi, ket kasla agbiyahe ka nga apan ti Bagyo no adda ka ditoy. Gaputa na irana a pandemic, nagsulit ti may hospital. Another swab test, manen ti patient ken jay agbantay, jay mangkadwa kanyana. May salaeng ti allowed, amang kadwa idi ket ninanang tinapan. Siya nagururayak ijirwar hanggang ma-admit ken maikkan suda ti room. Ket dinasigurado kon nga addadan ti room, nagawidak meten. Since adayu, jinakay hospitalan na, once a week naklaeng nga apan agipantibado, ken kwarta nga usarenda. Madipay ti sumrek, isung agpatingga aklang ijirwangan, nga mangyawat kadagi jay apan ko itulod. Nagrigat, tauray no kayat mo makita, no kasat no ti sitwasyon na, madi nga mabalin. Isung agpatingga kalaeng, agpatingga
lang titawag di cellphone, tapno makasawisuna ang makamusta. Almost a month nga adda isuna ti hospital. Idekwan, nagdesisyon isunan nga agawid. Agawid laengen, takas laawan met ti lumalaingan nan. Ken siguro, mariknana asaanen, akaya ti baginan. Numan pa'y maditirik na ni nanang, tauray no kaskasat no, kayat na met alumaing, ken kayat na nga addadalat ta ti hospital. At least, no addada ijay, adda ti doktor amang kita, ken mang ted ti rumbeng nga agas, nga ited da ken kuana. Ngem gapu ta isunan ti nagdesisyon, ken amumi ti galad na, nga no niya inbaganan isun, awan ti makapagpabaliw ti desisyon nan. Ngarud, inyawid isuna ni nanang, ket nasuruk laeng ang makalawas ang nakaden nami isuna. Kadaytang al-al daw, inpakat mi amin, akabaelan mi nga ipaay ken kuana. Like dagijay kayat na akanen, inararamid mi, inlutluto mi, uray no saan met laeng ang makakaan nga anya. Mangan laong ti sangkabasid. Ijay kumet ang nakita, nukasat no akaanus ti inak anang tartaripato kanyana. Uray no mapuypuyatan, okay lat ta kanyana. Na-witness mi, tirigat, ken tuok na ti sakit nga sagsagabaen na. Masubwan no mangan, mapainom no makainom, pagtitinulungan mi abagkaten no kayat na tirumwar, nga pan agtugtugaw. Samin tumanen ibagkat nga pan ipaiddan. Kasday tirutin mi nga inaldaw. April 13, 2022, di agawid met ti dua akabsat ko nga adda ti Manila. Taumay damet kitaen ni tatang. Ket nakaschedule met laeng ti panagsublida ti April 16. Ngem saan daan natuloy tinagawid ti daytang nga aldaw. Malem ti April 15, madin atalagan permi amarigatan isunan. Ijay ko nga inturtured. Nga inkararag kenti apo. Nga no alaen nan tibiyag, nga inpabulod na ti amak. Ket saan nan abay-bayagenen. Literally, akas la madurog di pusok. Ang makakita kanya na ti kasay a sitwasyon. Until his last breath, we were there beside him. April 16, tiday tamet laeng atawen. At the age of 65, our father passed away. Nagsakit tirik na. Kasi awanen ti amak. Nga kayat ko kumang ipapadas pay. Tinarangrang ay apanagbiag. Ken makita, ken mauray nakpay kuma. Nga agsaksidmet kadagiti arapaap ko tibiyag. Awanen di tao, nga panghughugutak, tipigsa, tured ti patinakem, nga lumaban kadagiti panubok tibiyag. Isu nagamin di tao nga aramiden na amin, akabaelan na,
para ti pamilyana. Ket ti ipapanaw na kada kami, nagsakit, nagrigat, kasi ti inaldaw-aldaw a panagkarkararag ko. Never anaawan, di pa nangikarkararag ko ti salunat, tinaganak ko. Ken ikan na isuda, ti atidugpay a panagbiag. Nagsapaunay, yam narigrigat a makita isuna nga agrigrigat. Amok, nga na ipupusay at dati rason. Mabalin, analpasnan ti misyon na dito'y lubong. Everything happens for a reason nga rud ako nada. Isu nga amok, ken mamati ak. Akino na ni Apo Diyos ken ti amak. Ita nga aldaw, makipagjan kanto kanyak, ejay paraiso. Giyamanak Apo. Agparintumeng tayo. Kumararag tayo. Diyos nga Ama, inbaon mo ni Jesus, tapno iranod mo, ti biyag mo kada kami. Biyag nga awan pagkurangan na. Biyag a paraiso. Kaya't mo nga agbiag kami akas gimong nga aglalangin nga agpapada. Agtakder iti kinalinteg, ken agsisinerbi. Wagas si panagbiag pakapadasan ken mangipatuldo ti biag nga awan pagkurangan na. Biag a paraiso. Daydayawen da ka Ama, sika ti gubwayan ti biag nga awan pagkurangan na. Amen. Agtugaw tayo.
Tumakder tayo. May katlo a balikas. Babae, adtoy ti anak mo. Intay denggen ti may basa. Naadaw ti Ebanghelyo ni San Juan. Iti asideg ti krus ni Jesus, si tatakder ni inana, ni Maria ang asawa ni Cleopas, ken ni Maria Magdalena. Iti makita ni Jesus ti inana ken ti adalan a dinungdunguna, kinunana ken inana, babae, adtoy ti anak mo. Kinunamit iti adalan, adtoy ti inam. Iti dayta nga oras, inyawit ti adalan ni Maria, tapno agtaeng iti balay na. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos, agtugaw tayo. Babae, adtoy ti anak mo. Adtoy ti inam. Iti sakaanan ni Jesus iti krus, adda sadyay ni Maria nga inana. Ken ni Juan, maysa nga adalan na. Adtoy ti inam, kinunana met ken ni Juan nga adalan na. Iti dayta kanito, inyawat ni Jesus ni Maria nga inana, kadagiti adalan na nga inbagi ni Juan. Ni Maria ket nagbalin nga ina dagiti adalan ni Jesus. Insagot ni Jesus tinapateg unay nga inana kadagiti adalan na. Diyos nga amami, insagot ni Jesus kada kami ni Maria nga inana. Pagyamanan mi ni Maria, insagot mo nga inami. Intay denggen ni Mrs. Erlinda Biteng ang mangiranod iti padas na mainayig iti daytoy abalikas. Imbag nga malem tayo amin, kakabsat ko ken Kristo. Siya ni Erlinda Sulis Biteng, na yasawa kin ni Ray Herdan Biteng. Dito'y Villa Garcia, Santa Cruz, Ilocos Sur. Nayanaka kay Jasinggan, Pangasinan, edi March 30, 1961. Huwebes Santo kano apo iti nayanaka ko na ni nanay. Dagiti naganak kanyak ni Ricardo Castañeda Solis, kastamet nga ni Teresa Villanueva Castillo. 8 kami nga kakabsat, upat na lalaki, ken upat na babae. May kanimak nga anak. Di makelak iti katoliko a pamilya, ket namuli kami nga rod, iti ayat, ken panagpipinateg nga kakabsat. Natay din ni nanay di 2011 ti sakit nga asma, ken heart failure. Kastamet nga si Marono ni tatay, edi 2012. Idi nga may anak mat, di may kadwa nga apo. Narigat ti mawanan ti ama ken ti ina. Gaputawan ti pagkamangam. Awan ti pangibagam ti problema. Siyak garud ti naging rangtay dagiti kakabsat ko. No ada problema, siyak ti pagkamanganda, numampay ubingak nga isuda. Siyak ti mangsolbar kadagiti problema dagiti kakabsat ko, ken mamagkakapya kadakwada. Siyak ti ina iti pamilya. Nagkapamilya aki dit 1985. Inyanak ko ti muna nga anak mi, nga awan nilakay, gapu tagdatrabaho iti barko. Saan ang napakadaan dahito'y apasamak iti biyag ko. Gapu ta siya mabulan ko ma ti ubing, ket may anak, ngem saan kakabsat. Tapito nga bulan, inyanak kon dahito'y nga ubing.
December ko mga mayanak, kam October na yanakan, rimuaran na ito yung ubing. Nagrisgo garod ti biyag ko, 50-50, kunadya doktor. Gapu iti placenta previa, nagpadara akitiado. Timba paya po iti nagtayanda ti dara. Ngayon di umay di doktor, kakabsat ko. Kunana ijay agbanbantay, nga antimi. Mamili na po kayo sa kanilang dalawa. Yung nanay o yung anak. Numampaya po, madidirikrik na kidi. Kaslak, tumay tayaban na po, gabutan na dasa na kitidara. Nagkararagak. Apo Jesus, Apo Santa Maria, numabalin ko ma, agbyag kami nga dua. Kastagarod, tinapasamak ka po. Hindi makaringak, kunadya doktor, congratulations, nabiyag, buhay kayong dalawa. Tagalog kami na po tanaga nakakijay Manila. Ngam kuna na di doktor, maliit po yung baby, kailangan may incubator. Na incubator garo di ubing, iti makabulan. Ado ti naglasatan na dito yung anak ko. Gapo ta, kurang ti bulan na, ado ti nasakit na. Kanayon nga sangsangit. Idi makabulan na ni Jay incubator, di makalmatan ni Jay ubing si Maya at ti bagbagina. Idi apan mi iyawid. Kuna di doktor. Mami, ito na yung anak mo. Kasla ko na namot pa, iji baby. Baby, ito na ang mami mo. Nagragsak tirik na kapo, ta nakalasat kami adua. Nagyaman na kinapo Santa Maria, kinapo Jesus, gaputa nakalasat kami. Isuti nagkamangak, no tawan matilakay ko kuma, nabangibagaak. Ten anikak, ken rikriknak. Ado naglasatan dahito yung ubing. Idi uray dinalpas ko ngay nyawid. Sangit na sangit tirabi, i-hospital ko manen. Idi ko ani nyawid midtoy Ilocos. Nagawid kami garod. Kat pimintas mat iti bagina, si Maya at ti salun at tayo yung ubing. Di basit nga ubing nga po. Nga na incubator iti may nga bulan. Nagbalin nga nurse. Iti may kadwa nga pasamak iti biyag ko. Agbasbasa dyan ako. Agbasbasa iti bagyo. Iti may kadwa. Dua ti kursuna. Nursing. Di ko nag-shift ti IT. Iti may katlong nga taon na. Han nga gawawid. Salud-sudak no apay nga gawawid. Bisiak mami. Patuludan nak ti kwartak. Patuludan nak ti agsirbi. Di bagas na kan sidana. Patulod ko apo iti lugan. Iti may sangal daw. Manariman ti misa dito yapo. Basit pa'y dati simbahan tayo idi. Adati mawag, sinong batak. Mami, umay ka dito yung ospital.
Apay kung nagsakit ka, saan may naganakak ko na. Tsaka mo, tsak nga mga kwadjeriknak. Kasano ang nagsikog. At dahil din nila kay Kuya Jay Barko. Di ko nagbakasyon. Diyak mahala jerik na kidi nga ibaga kanya na. No kasano kami nga panje hospital di Bagyo. At subli-subli ka magnajabay teres me. Di ko nairusat ko matlang nga imbaga. Daddy, hintay di Bagyo. Apay ko na. Apantay di hospital. Apay nga pantay di hospital ko na. Imbaga ka naganak ni Dimple, diyanak mi nga may kadwa. Anya ako na. Tan mi garo nga nakita nga nagsikugapo. Napang kami garo di Bagyo. Amak ito ilakay ko, makakabilin na di jay anak mi. Imami di aglukat di ruangan. Nakita mi ti anak mi na kayda, kendi jay apo ko mi. Agyaman na kiti apo, agyaman na kinapo Santa Maria, ten kararag kumanan, asapay kumata, lawagan na ti isip ken puso mi. Tapno maawat mi, dato yung nga sitwasyon, kunati lakay ko. Apay nagturod ka kit din, inlimang mo, di ba nagsikog mo, kunana. Kasi pa di dya ubing. Ngayon limlimang mo, kunana. Iso nga makarelita ki jay istorya, jay recollection ni di, ng recollection ni Father. Ikan tayo ti tsansa, dagiti anak tayo. Numampay nagbasol dawin. Ikan tayo, suportaran tayo ida. Kan ikan tayo ti tsansa. Tapno, marami da, dagiti nasayaat. Dua ti anak da ito yung anak ko. Ngayon nagtrabaho di bala si tao ti anak ko, gaputa. Awan mat ti trabaho di lakay na. Idi ko nagpakada di manugang kuma. Nga gawi di Pangpanga. Kunana, tita uwi po ako sa Pangpanga. Bakit? Kukuha po ako ng passport at mag-abroad din ako. Agpaisong nga nagawi di Pangpanga, nga madam gayam kadwanan nga babae. Jemat lang anak ko tinang ibaga, nang i-text nga, Mami, may kasamang babae si Christian na umuwi. Kung nakiti anak ko, bayam garudon. Ikararag mo, tanapintas lata, iti pa nagtrabaho. Naulila garod, dagiti apok, iti ama, ti ayat ti ama. Ket gapu, da kami kinilakay ko, isuda ti amaken, iso ti nagtakder nga inada. Plano, desisyon, siyak amin. Ngayon kamang ko, tinailangitan ngina, tatulungan dak, no ada sakripisyo. No da sakripisyo, adamat iti ibungan na nga nasayaat. Nalanjak matan mas. No da sakripisyo da balaygi. Gaputi pa nakataripato kadagitoy nga ubing, nagbalindamet nga nasayaat, ken pagwadan nga ubing. Nagserbida dito'y parokya tayo as altar servers. Nagbalinak nga ina, kanya dadwa.
Gapu iti sakripisyo ti inada, adadan ita ijay New Zealand. Iti parokya, himo na nagserbiak iti simbaan, iti Mighty Father Anselmo Samson. Pimusayan, rest in peace Father Sammy, ken dagiti daddo mapaya papadi nga naglabas, nagserbi dito'y parokya. May saak palay di nga anak, tasyak, ti kaubingan iti, itsempuda. Nagsursuroak, paspasurotak, kadagiti lalakay ken babakit iti. Ado iti nasursurok, ket nagbalinak mitten nga Barangay Pastoral Council, iti barangay mi. May saak mitten nga ina iti barangay. Ado nga tawen, ingganang iti maudi nga tawen, ken bulan ni Apo Jong Atinaha. Adda naramid nga eleksyon iti PPC. Ket nayawi sa amin nga mayat umatendar, ken pailik. Jack ni namnama apo, nga siyak ti may kanda iti talek, ngagbali na PPC President. I was elected. I was reluctant. Itiriknak, idi. Gaputa may saak nga nanumo, kaya nga nakaturpos ti adal na. Ngem nagkamangak, kinapo Santa Maria, kas ti panagtungpal ni Juan Diego, isumet tinibagak, tulungan na kapo Santa Maria de Guadalupe, tamaramid ko amin nakabalak, kagaramid ka iti pagaitam, idi may ni Apurupo, dito'y parokya tayo. Kunak no agsardeng akon ngagbalin ngay na ti parokya. Ngamin tultuloy kumetlaing ingana ita, ta dimakkel ti simbaan. Adu nga trabaho, dakdakkel nga kem, ngamin karkararag kulat ta, nga maramid ko amin nga responsibilidad ko. Iti may sangay na, masapul nga agsakripisyo, adu nga anos, ken natanang napakumbaba, iti kababalin na. Babae, adtoy ti anak mo, adtoy ti inam. Da kayo dagiti anak ko, dito'y parokya, ken siyakmet ti inayo, iti parokya. Imbaga malim tayo amin na po. Agparintumeng tayo. Kumararag tayo. Diyos nga Ama, imbaon mo ni Jesus ang mga ibuksil ti kinapateg ti tunggal maysa kada kami, akas pinaraswam, akaasping ken kalanglangam. Pinaraswam ti tunggal maysa kada kami, akas sagot mo para iti tunggal maysa. Ikatem ti kinatangsit mi, amang italo ti bukod mi abagi. Ikatemet ti karirik nami, amang ibaba iti kinatanop mi. Tulungan na kami amang ipakita iti bukod mi abagi, akas sagot mo iti gimong. Daydayawen da ka Ama, sika ti pagtaudan ti kinatanop mi. Amen. Agtugaw tayo.
Tumakder tayo. May kapat abalikas. Diyos ko, apay abinaybay anak. Intay denggen ti maibasa. Ti maibasa na adaw ti Ebanghelyo ni San Marcos. Iti tenga ti aldaw, nagsipnget tintero adaga, ket nagpaut iti 3 nga oras. Iti alas 3 ti malem, impukaw na ni Jesus, Eloe, Eloe, lama sabaktani. Kaya't nasawen, Diyos ko, apay abinaybay anak. Nangeg daytoy ti sumagmamano, nga adda sa jay ket kinunada. Denggenyo ay ayaban na ni Elias. Adda nagtaray anapan nangalat ispongha. Impasagepsep na ti suka. Sana inkabil iti sukdal ket intanggayana ken Jesus. Aguray kayo kinunana. Kitain nyo man no umay ni Elias amang ibabaken kuana iti krus. Nagikis ni Jesus iti napigsa ket nauyusen ti biag na. Napigis ti kortina anay bingbeng iti templo. Nagudwa manipod iti ngato, agingga iti baba. Iti sangwanan ti krus, adda agtaktakder ti kapitan dagiti soldado. Naimatangan na ti panakatay ni Jesus. Pudno gayam, nga anak ti Dios daytoy a tao, kinunana. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos, agtugaw tayo. Diyos ko, apay abinaybay anak. Iparikna daytoy abalikas ni Jesus itinasaem unay a panagsagsagaba na. Kaspaset ti misyon ni Jesus, inpakaamuna a masapul nga agsagaba itinapalalo. Laksiden dagiti panglakayen, mamaestro ti linteg ken papadi. Sadyay hardin ti Getsemani, nagbalubal ti kaririknana, anangawat iti kopa iti panagtutuok ni Jesus. Denggen tayo ni Mrs. Armelin de Guzman, amang iburay ti padas na may papan iti daytoy abalikas. Naimbag nga oras tayo amin apo, siyak apo ni Armelin Barrientos de Guzman, 28 years old. May isa nga mangisursuro iti Libtong Integrated School, iti Ili, iti Tagudin. Iti March 19, nag-message kanyak ni Ma'am Edeline, ket dinamag na no kayat ko ti agiburay ti kapadasak, para daytoy 7 a maudi a balikas ni Apo Jesus. Apaman ngay nabasa ijay mensahe na, iti 7 a maudi a balikas. Biglalatan apo a nag-pop up di jay panunot ko daytoy may kapat a balikas. Diyos ko, apay a binaybay anak. Saan ko man ammo apo no apay, saan ko ammo no anya ti makagapu. Ket gapuanan iti dayta, imanugotak nga dagus. Dinamag ko garod no may kamano a balikas ti inak ikante reflection, ket agmeeting kayo pa'y kada apo padi ning kinunana. Ti saan na mabayag March 21 nag-message met kanyak ni Ate Mina, ket kasjay met lang itilinaon ti mensahe na. Ket sa anak garod a nagkedked, wen po kinunak. Manipod day tangal daw, pinampanunot ko no anya nga ti makagapu, no apay asyak ti pinili da, nga may sang agiburay kadagiti 7 a maudi a balikas ni Apo Jesus. Am I worthy to be a sharer? Is my story worth sharing for? April 1, in-meet na kami ni Apo Rufo. Kabayatan ti panagururay mi ti kakaduami pay nga agiburay, nagsarsarita ken naging inistorya kami ken ni Ading Leia, ket nasa una asaan na pay nalpas nga isurat jay i-share na akapadasan. Ket kasla naklang nakman apo, ta apay nakapili dangatan, wenno addan nga ta prior a meeting da sakbay ita kinunak. Ket uray met ni Ading Leia ket kasla nakigtut, idita makita na ti reaction ko. Ket dinamag na no naikanakban ti program. Saan kunak? Aguray ate ta idawatan ka kinunana.
Apaman nga inak nakita tinagan ko ijay may kapat a balikas, kasta unay tiragsak ko. Wow, naglaing ni Lord nakunak. Apay ate, kinuna ni ading Leia. Isu kumamit laing ti pilyek no kasta nga pagpilyanda tayo. Ngem anyan nga naglaing talaga ni Lord. God's will nga talaga, ta naisaksak tulakit din nga isu tinakay batugan tinagan ko. Diyos ko, apay abinaybay anak. Can you feel the desolation? Can you feel the sorrow? I can. It was Good Friday of 2013 when my father left us because of pneumonia. Gapuanan met siguro ti nature ti trabaho na nga kas construction worker. Adita nga mamagmagaan tiling et kada matuduan. He was just 45 years old then. He was so young. And I was like a third year college at that time. May satawen laingen agturpos na kon. Ngayon yan nga liday ko, saan naman lang nauray ti panagraduar ko. Saan naman lang nauray ti napinpintas ko klase nga panagbiag, mabaling ko nga ited. No adaan na kon ti trabaho. Naimatangak ti adu arigat na daydi amak. Bayat ti pananglablaban na piman ti dayta apasamak. Kasla nakipagmaymaysa iti panagrigat ni Jesus. Adita jay saan nga umineg ti anyaman nga solid nga makan, isu nga gatas latan ken danom, tinagserbi nga taraon na. Tunggal uminom, masapol nga gusar ti straw, tadi na meten unay mailokat itingiwat na. Adan sa dua nga aldaw akasta, agingga nga iti maudi nga aldaw ti biag na. Pulusen asaan nga umuneg ultimo danom. Saan nan mapauli jay danom ijay straw. Parabangon ti Biyernes Santo, idinta mauyasen ti biag na. Saan mo baybayan ni inang mo? Ken dagiti kakabsat mo kinonana. Dayta ti maudi na nga bilin kanyak, ngayon na itakit isu ti aramidek. Inanano sa napiman ti marikrik nana, tadi namet kaya ti paitaray ti ospital, gapu ti rigat meten ti panagbiag mi. Iti dayta pasamak nang rugiti pa ng question ko ken Apo Ana Marswa. Apay nga intulok mong mapasamak ti kastoy. Apay nga ti amak paylaeng. Apay nga iti pamilya may paylaeng ti nakapasamakan na iti daytoy. Apay. Fast forward may samanen anadagsen na pasamak ti inak na pasaran. Tawen 2017, bulan ti Agosto no sa anak Amariro. Idin ta mapansin ti maysa nga co-teacher ko nga kasla kano dumakdakkel datoy tinged ko. Especially di right nga part. Napanaggarod nagpa-check up iti sumaruno a bulan ijay St. Martin ket ditaan naduktalan da babaen ti ultrasound report nga adaan bukol ti tenged ko. Both left and right lobe. Ket insuggest ti doktor ti operation ti kabiitan a panawen tapno may cut dagita a bukol. The operation itself is costly. I do not have the money to do so kasi sa anak pay met agsasahod that time, tanyoli hard nak payla idi. Ket no kasta barbaro ka ti DepEd, saan ka pay dagos makasweldo. Upat wenno 5 a bulan to sakbay ka a makasweldo.
May sapay arason no apay nga madikin kaskaso daytang operasyon ko ma, ket gapu apo ti buteng ko. Mabutengak nga maopera. Mabutengak ti mabalin a side effect na. What if saan nga successful jay operation? What if saan akton ang makasaong? Kasat nun ti panagisurok, kasat nun ti trabahok, kasat nun ti familyak. Syakmet garud ti as-asahan da, ta syakit garud ti breadwinner ti familyami. So sa anak garud anak pa-opera, inialing-aling ko ket binaybay aklatan. Adadakit garud ti panang question ko tinamarswa, ngem iti innak panagdawat ti panakaagas na. Nga apay asyakpay lang tinaadaan iti kastoy a problema, nagadulang garud nga problema kon, adaman na inayonen. Anyan nga panang parigat yu kanyak apo, kinon konakpay. Dinominggunak met a makimisa, nasingpet nakmet nga adalam ngem apay asyakpay lang. Kasta unay ti pananggurak ken Apo Jesus, tadimet laingen agsarsardeng ti problema kon. It was dawn of November 13, 2019, when I cannot move my body nor lift a finger. Pulos adyak may garaw ti bagik. Sa anak ang makakuti, sa anak ang makatakder. Napalaos ti sangit ko, ta permiti sakit na. No kasta amakuti, wenno masagid dak uray basit. Uray dagiti kabalay ko, agarubos metten ti lulwada, iti kasta unay arigat ko. Napandagarod ng riing ti pagluganan mi amang itaray kanyak ijay hospital. Gaputan na sakit no makuti, ti anyaman aparte iti bagik. Inananusak piman idi binagkatdak. Ngayon patugaw ijay monoblock. Tapno lang mailugan dak ijay van. Anyan nga, rigat ken asida kanyak. Idi iyo nagdak ijay van. Intaray dak garod ijay bio, ket ditan nga inadmit dak, ket nagbayag nak ijay ti mano nga aldaw. With all the tests done, UTI ti final diagnosis da. Iniyawid dak ijay balay mi, intultuloy ko ti nagpaimbag, madilat ta, no makaisbuak, paisbuendak ni nanang ko, bagkatendak no apanak agbawas, padigusendak, sukatandak. Ari ko paytay pukol, winupilay. Kaslak lang baby nga, kaya nak kuma, iti kasta nga panang as-as kaso da kaniyak. Inpa-check up dak ulit, isulat ta diagnosis da, UTI latta. Agas dita, check up dita, lab test dita. Inpakita dakpay tinaduma-duma nga mangagas. Adapay jay napan kami nagpaagas, ijay tuktok, iti bantay. Ijay aringgay, nga bagkat-bagkat dak. Aminsan klase ti bulong nga mabalin nga maanger, nga mainom nga kunada na inom kon. Amin nga klase ti ruot nga kunada nga agas ininom ko. Agingga nga nauman akon ti kasta nga inaldaw nga mapaspasamak ti biag ko. Imbes nga dumawat ak ti pamakawan ken panakagas ti Apo, saan ko inobra. Gura ken pamabasol ti adadda nga insungbat ko ken Apo. Pagarap ko idi abinaybayan na kon ti Apo. Isungan ako na kanya na di nakpay lang garod patayen. Pasarayag karasubli kami idi ti hospital. Kaslamin balay ti hospital idi. Bago ag pandemya, kinuyugdak ti dua ako teacher ko ijay Lorma. Pinadas mi ti nagpa-check up ijay. Bale talo a klase ti doktor tinangkita kanyak. Saan lata nga nagsardeng ti check up, laboratories, kada agas. Aginggang ako na di doktor ko nga masapul kon ti agpa-admit. Inadmit da garod ijay region, ijay ITRMC. Ngem si doktor kito Lorma, ti mangkitkita met lang kanyak.
Ijay dangarod nga naduktalan ti sakit ko. I was diagnosed with systemic lupus erythematosus. Datoy lupus apo, ket may nga chronic autoimmune disease in which my immune system attacks its own tissues nga isumeten apo ti mangkokos ti inflammation ken tissue damage iti organs ko. Apektaran na ti joints, dati skin, so nga ano kwa agruwar dagiti dadakkel nga rashes ko. Datoy brain, lungs, kidneys, heart, ken jay dara apo. Iso nga no ti mabalin nga complications na daytoy nga sakit. Ken may sapay no mabalbalin sa anak mabalin nga mainitan. Kasi agkos iti inflammation ket ag flare up apo dayjay disease. This disease occurs chiefly in women, and there is no cure for lupus. But medical interventions and lifestyle can help control it. At dagamin ti times nga ag-flare up po, especially no tay permiti banbanog ko, permiti stress ko, kenyo tay sa anak nga makatumar. So I am taking po immunosuppressive drugs that will inhibit the activity of my immune system. Makunak nga napigsa dagiti agas ko, ta adamit nagbaliwan na. Adamit dagiti moment nga napigsanak. Dimteng ti pandemya, nagsardeng nagpa-check up, tanariga ti biyahe, idi aglalo no rumuar iti ili, ket Lorma ken ITRMC paymet ti pagpapa-check upak. Rimigat met iti panagbiag. Kasla nariknak pa iti mannog idin ti inak. Ta, kasla ti panangriknak ket impasublet dak nga ipatarakyan iti kabsat ko, nga naikamang ijay bugbuga. Ni manong ko nga Chad ken ti asawa na garod ti nangan anus nga nang tartaraken kaniyak. Agingga nga in-recommend jay mother-in-law na nga apan ko kano itry ti agpa-check up ijay St. Martin. Dati baga nang anagan iti doktor ti specialista iti jay tultulang. Napan kami garod ijay. Inturong dak iti nalaing rheumatologist. Lab test, akanayon every check-up. Ket kalpasan na, same dati diagnosis, jay doktor ko, ijay Lorma. Check-up, lab tests, agas, iso nga iso. Kasta ti cycle ti biyag ko idi. Ingga nga na nag-flare up manen ket, hospital manen ti nagjijanak. Iniawid ket intuloy ko manen ti nagpaimbag. Nakasublinak ti trabaho apo idi mariknak nga kaya kon. Ngem agtultuloy latta iti agas kada check up ko aging ganatatta. Ket ditan nga nagsublimet garo ti riknak ken Apo Jesus. Nagdawat nak ti pamakawan ken nagyaman nak ti napalalo iti kasta nga napasamak kanyak. Aglalo pa ita inturong ken inted na kanyak ti lalaki nga nang parik na kanyak ti husto nga ayat. Ngem saan ko pagarupen nga pagbiit lagayam dayta aragsak ko ta idi saan a mabayag kalpasan iti manuabulan a panagden nami a kasagasawa. May sapasamak manen ti simangbay kanyak, kanyami nga agasawa. First quarter of 2021, when I decided to visit my doctor, not due to my lupus, but rather due to my menstruation. Hanak apo nga nagriglati, talo nga bulan when nuupat. Yes po, I was very happy and worried at the same time. Happy because finally, maybe this is it. Baka magkaka-baby na kami. But at the back of my mind, I was thinking, what if?
What if it's just a complication of my chronic disease? So I decided not to tell it pa to my husband. Nagdesisyon na nga no maamwak ton ti resulta ti check up ko, sa akon to lang ibaga kanyanan. Mayat met ti resulta na dagita lab test mo. Baka buntis ka, my doctor said. Do this, sabay abot sa pregnancy test kit. As I was holding the PT kit going to the comfort room, roller coaster of emotion po tinak narik na. Wow Lord, ito na ba yon? I was very excited for that magical moment nga ag-positive je result. But it didn't. Nagsakit. Nalpay ti abagak gapo iti dayta. I returned to my doctor teary-eyed holding the result. So she referred me to an OB at that same hospital. I met that referred doctor, and the first thing she asked me to do was again to test if I am pregnant or not. I told her I am not, but she insisted me to redo it. With a heavy heart and sad face, again, I went to the comfort room. The excitement was no longer there, and like the first time I've done it, I was just standing there waiting for the result I already know. And after a while, boom, negative. I went back to the doctor and showed her the result. She didn't say a word. Naresetahan na nga rod ti agas nga pamparegla. She told me to do follow-up check-up on my 4 to 6 day of cycle or bleeding and have to undergo TVS or transvaginal ultrasound. I followed what was instructed to me. So from that TVS, I was diagnosed again with polycystic ovarian syndrome, having multiple follicles, that's more than 10 cysts in both of my ovaries. And my uterus is retroverted, meaning conceiving is really a miracle. From that moment, I was again killed. Yes, panagrit nakit, kasla may saanatay with no zombie kumbaga. Breathing with no emotion at all. Adupay ti imbagbaga jay doktor ngem saan kon anainggan. Saan kon nga mauawatan ti explanation na ta kaslalatan floating jay riknak. Ti mataklatan jay panunot ko nga kaslawan serbikon nga babae. Awan serbikon nga asawa. At adalat tagaruti pananggurak iti apo anamarswa gapo iti dayta. Diyos ko, apay abinaybay anak. I told my husband everything, every little thing. It's okay. Everything will be okay, kinunana. Kita pa man na nangigak iti dayta, jak man na nalapdan tinagluwa. At dan tulat taa saan tamaawanan tinamnama. Ipasnek takit diti agkararag ta, barbaring mauman to ni Apo nga mangdengdengeg ti araraw ta, ket ikanatan tumet lang ti kalkalikaguman ta nga anak. With that ket natukay jay riknak, anyan Apo nga kinaimbag mo, tayo ni kanak ti asawa nga man nakaawat. Sa anak garud mauawanan ti namnama ta kastamet iti pakpakita iti asawak. Adapay tay ibagana no makalagip daleng intan jay ubando. Apan kam kanuag sala ijay ta barbaring madan kaminton ti anak. Amok nga everything happens for a reason. Amin dagitoy pasamak ti biag ko ket adda makagapo. Amok nga sanak ikan ti Diyos ti parikot adya kaya nga lampasan. Gapoy iti dayta panghawhawa kaklatan daytoy maysa nga Bible verse nga isumat lang iti maysa kadagiti paborito, which is Isaiah 60:20. When the time is right, I the Lord will make it happen. Mamatiak nga danto, mamatiak nga itednan to in His perfect timing. Agyaman nakti panagdangag yu Apo. Agparintumen tayo. Kumararag tayo.
Diyos nga ma, gapu itayat mo kada kami, inbao mo ni Jesus amang isalakan kada kami. Si dadaan ang nagsagaba ni Jesus, kasgatad iti misyon ti panagsubbot na kada kami nga anak mo. Isuro na kami nga agayat at si dadaan nga agsagaba, ang mga wit kadagiti krus mi as sumurot ken ka. Gapu ken Kristo nga apo mi. Amen. Agtugaw tayo. Tumakder tayo. May kalima abalikas, mawawak, intay denggen ti maibasa. Ti maibasa na daw ti Ebanghelyo ni San Juan.
Amu ni Jesus analpas aminen. Tapno matungpal ti kunati na santuan na surat, kinunana, mawawak. Ada may sabor na isadjay, anapno iti suka. Nang ipasagepsep da iti may sanga espongha iti suka, sadain kabil iti murdong iti sanga iti hisupo. Ket inggaw at da itingiwat na. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos, agtugaw tayo. Mawawak, manipod pa nakatiliw ni Jesus, na ibalod, na sapsaplit, na isaklang, na ikaddeng amatay. Inawit na ti krus ket dimanon sa jay Golgota, na ilansay ti krus, na paksuyan anapalalo, na ibusan ti danum iti bagina. Iti dayta kanito, inyebkas na, mawawak. Ngem anya ti inted daken kuana, amang pedped ti wawna. Nang ipasagepsep da ti maysa nga espongha iti arak, sada inkabili iti murdong ti hisopo, ket inggaw at da itingiwat na. Intay denggen ni Miss Dimple Pearl Peralta, amang iranod ti padas na mainaig iti daytoy abalikas. Naimbag nga malemtay amin, siyak ni Dimple Pearl Dicuaten Peralta, ag 2032. Agnaet ti Barangay Kaparian, Santa Cruz, Ilocos Sur, agtatrabaho akas may isang administrative staff iti Dili National High School. Upat kami nga kakabsat. Aday no naan nga kabsat miti na, ketalo kami nga kakabsat ayan ti amami. May sanak pa yung agserserbimet dito'y parokya, akas lektor, ken coordinator ti GDC ken IYM. Naitad kanyak ato'y may kalima, ang maudi nga balikas ni Apo Jesus, ang mawawak. Idi July 18, 2012, ordinaryo nga aldaw kanyami kin mama. At ang atawen ket halos kagrad-graduar ko pa lang iti kolehiyo, ket awan pa laing trabaho. Iso agigyanak pa lang iti balay, nga katulungan ni mama nga gawawer di kambal nga anak ni manang mi. Mestra ni manang, ket asawa na adamit abroad idi. Ato'y nga aldaw, adati programa ijay pagisurusuruan ni manang, akas volunteer pa laeng, ijay Kaparian Elementary School. Nabati kanyami kin mama ijay kambal. Ni Zayla, nga sangapulo tawen na tatan, ken may samet nga agserserbi kas altar server dito'y parokya. Inala ni mama di kambal, idita na panday di eskwela, ngayon ni manang nga mapanagbuya. Syakmet, nabati tagluto, agistimar, ijay uneg ti balay. Ngem ajay nga aldaw, idikit kita eksuda ni mama, ayan ti siro kawayan. Napansin ko, ken nagbati ayan utak ko. Puraw amin nga suot ni mama. Idi nagawid dan, syakmet nagbantay di kambal. Aday di kubo ayan ti nagbayitan family house ken pagyanan mi. Ijay mi nga patpaturugan di kambal. Agsangsangit idi di may isa nga kambal, ani Elaine. Ket inala ni mama, tapos na pandayan teris mi asidig ayan National Highway. Nabati ni Zayla ijay kubo, nga kadwak. Idi nakaraing ni Zayla, napan kami ayan family house, kapan nakakita ti masida, tapi nagkikilabanan ng orasen. Adamet nakita nga sida nga dinardaraan, nga may din nakaala akon ti kanen mi ken Zayla, ada napigsa nga kalabog, ken kaslauni ti bisil nga naipakpo. Idi kumita na kayan ti tawa, adamet trak nga sumunga din, nga nangyeg ko ni ating ko nga lalaki, ngayong pukaw na nga mama. Tadamit suna o nagpalay, idi nga maturog. Nadung parapo, iteris mi. Imay, ubak idi ni Zayla,
nagtarayak nga rimwar nga pandimawat tulong, tamok nga atsi nga kanito, amok nga madin na adamadin nga napasamak kadamama ken ilay. Han ko napupugutan nga nayawat ni Isay ti sabali, nga dumawdawat ti tulong kadagiti karuba mi nga rimwar, nga nakangeg ajay na pigsang at arangudong. May nga 18-wheeler truck, tinakadumparayan ti teris mi, nga di manon ayan ti kwarto mi met. Iti ikit mi, iti sabali nga balay, nga patpaturugan na met lang, jay apuna. Saan ko kaya't idikitain da mama kin Elaine, tapagarap kuket na karo, na maditi tsura da, nga duwa, ta 18-wheeler truck, dakkel nga lugan, nakadisgrasya kanyada. Yaming tortured ko nga kinita day di mama, ijay lugan ti funerarya. Ijay ko nakita nga, jebado na, kulay yellow sa nakashort maong. Nalagip ko nga ni bagakin ikit ko, nga may nga adaji nakita nga puraw amin nga suot ni mama, sakbay na pandayan pag isurusuruan ni mamang, ni manang, kat kinuna ni ikit ko. Baka signos ni mama nga mawan kanyami. Awan unay gasgas rupa ni mama, bagina, tinakaro ijayan ti ulo na. Kastamat ni Ilay, nga 8 bulan na pelaang idi. Gas-gas lang timuging, ngem ti ulo na, tayan ti tama na. Nagsakit kanyak tiwagas, nga panakawan ti nami, kinti na anak ko. Di ka anak ka. Nabigla ti amin. Ni papang minga day jay balasyo tao, nga mangmangged para kanyami. Kakabsat ni nami nga damit labalas yung tao nga agtatrabaho. Asideg, kinhaan niya kakabagyan, kin gagayem mi. Han mi amuno niya panunuten. Noon niya marikna aji nga pasamak. Malaglagi pulat na ni mamang, uray ka na kito nga medyo ada edad kun. Mapanpanunod ko latay sunay tinaldaw-aldaw. Ado dagiti pasamak ti biyag ko. Yahan ko nga kadwa ni mama, malaksid laeng, adya pa nakaturpos ko ti kolehiyo, nga suna kadwak nga imawat ti diplomak. Idi nagtrabaho ak nga imuna sa JRHU ti munisipyo tayo. Isuna ti malagip ko, idi first time ko nga imawat ti sahod ko. Kun kunak itinakem ko. No kumada ni mamang ko pelang, iyawat ko amin adya nga sahod ko, kastanda ti panagyaman ko, ti sakripisyo na nga na kami, agraman ti amami. Kastaman yan, idi adanak ti Dili National High School. Uray ni inak ti mangigem ATM card ko, ipalubos ko. Ipaay ko amin kanya na, talakita krigrigat na, uray pa'y aday papawit ni amami, idi. Agkurang ajay para kanyami, nagigidnan kami kadaman ng kinading kung may kadwa nga nagkolehiyo. Han ko pa nga ibain nga ni mama, kat may summit nga member ti TSP Icon Card. Dagito'y kat lending company. Nag-alaga pa ni mama ti baboy. Tapnula adda pang tuition, allowance kin pagbayad boarding house. Iso nga nagsahod na, agawat nak ti bonus, inak ti malagip ko. Nula ko masibibiyag pelang isuna. No kumahan nga napasamak aja nga disgrasya kanyada, at naku mapelaing ti inak nga kadkadwak. Kay pangibang bagak ti problema. Nga da pangisistoryaak no niya mapaspasama kanyak. Tasyakit hanak no open kada papa, kadagiti ikit ko, kakabsat ko, noon niya man ti mapaspasamak kanyak. Lalo ato'y naudi nga napadasak, gaputi sobrang nga ayat. When po, nagayat nak ti usto, ngayon napasaktan ti todo. Betrayed, fooled, cheated, digita tinariknak. Uray yung nasaya at ipakita kanya na. Nabayag ko may nagayem atoy.
Awan mat ipakita na nga madi kanyak, iso nga nagsugal na kanya na, nga may sumat gaya mangtad kanyak tinadagsen nga rik na. Nagtuok na gaputahan kumet amun no niya estado mi nga duwa, tawam met pariknanan idi. Awan gusto nga kaan ken turog kapapanunot na niya mapaspasamak wenno napasamak. Agur uray ta eksplanasyon. Agur uray nga ibaga ng handa kayaten. Numang rugi na kon nga lipaten suna, wenno kumpet nakpelang baka dapay tiyan sana. Kumbaga, nabiya Alonzo na ghost, na left behind, na iwan sa ere. Apanak ag trabaho, nga dadadagsen barukong na. Numapanunot ko, hagsang sangit na. Haan pa yan makisabay nga mga antial daw, kadagiti katrabahuak. Tay pakadak nga gawid na, yamhanak mangan. Agyanak kwartok hagsangit sa panagbugo. Apan manen eskwela, agawid akbalay, kasjay manen, awangkaan, agdalus ti bagi, agsangit, turog. Kasjay turutin ko idi. Kwenestyonarak ti bagi, hanak ba worth it? Adda ba madi kanyak? Tahan ko nga inipatan suna, uray dumangmangay ko, ngem suna naglakalak met nga nipatan. Ing tatakot na ko ngay suna ti kayat ko makadwa kumay, so nga nagsakit kanya. Expectation versus reality. Babayin na kag istorya kada kitinturing ko nga nanang ko di pagtatrabahwak. Tahan niya kasjay tam amuda nga dimple, ken mabainak. Handaan mo adya nga side ko. Adya damit drama na. Rinabiingang sangsangit, agrekreklamo, kinapo tayo. Apay nga syakpe lang tinakaramidan na. Syakpe lang nga haanan ay ayam ko makanya kung tato edad ko. Haanan nga patwitams ti kayat na, masapak na makirelasyon. Haan ko kagura aji tao, nudikat, aji madi nga inubra na kanyak. Tidawat lang kumakanya na, kato say sorry. Ken bigbigan lang nga nagkamalisuna. Ating nga pasamak, malaksid kin apo tayo nga pangibagbagaak. Babae ti kararag nga pukawen nan tinadagsen nga riknak. Rinapi nga wawagan ni mamang ko, ngumay da karakupen ko ma. Tahan ko kayan ti sakit na. Mapanunot mo nga na kumapailang iti inak, namang comfort kanyak. Nukastoy nga down na. Nukastoy nga maawanak namnama. Kaya't ko ibaga amin kin mama. Kaya't ko nga marik na tiarakop na. Kaya't ko nga marik na dyan nabara ka panagayat na kanyak. Tamo kay sulaing ti makaikat ti amin nga saksakit ng tinakim ko. Kaya't ko dinggen no nyamat ibaga na kanyak. Ngawawan maaramida, tawan met inakon nga pagkamangak. Mawawak ti presensya na, mawawak ti ayat na, mawawak kiniinak nga nang tedbiyag kanyak. Nga mamuk nga dalatasuna nga mang tartarabay kanyak. Dalatasuna naman payhan nga pisikal nga da. Amo nga banbantayan da kami. Amo nga da plano ni Apo, apay nga inalan na kanya ni mamang mi. Makakayat na nga ibaga ni Apo kanya. Nga kayak nga sakduan ti paginumak, lupay awan isuna nga inak. Nga kayak may tubakder, uray maminanunak may tublak, ta pinadaktelnak ni mama ang agbalin nga independent. Kinanadagit ni mga ayat kanya kakabagyak, katrabahwak ken kagayem ko, makamamu kanya. Isuda ti mabalin ko nga pagkamangan no problemado na, kinagbalin nga ubog nga pagsakduak ti usto nga ayat. Dahit united kanya nga balikas, numan pa'y nababang yam namsek ti kay papanan na. Adaaji pagsasaunga, once a cheater will always be a cheater.
and once a cheater will always be a repeater. Ating nga pagsasaukit, maibagay kanya tayo, nga mangibagbaga nga anak ti Apo. Apay, agaramid tayo ti madi, agdawat tayo ti pamakawan, yung ulitan tayo mutlang ti agaramid ti madi. How many times you betrayed Jesus? How many times you cheated on Him? How many times you fooled Him? Ni nga tamit na po Jesus, siting sawang na dating nga balikas. Anya nga tamit ti kaya na sa uwen. Mawaw nga tayo suna iti danom, iti juice, iti soft drinks. Mawaw ni Apo tayo nga Jesus iti ayat ti tao, nga sobra-sobra nga inayat na, ngayong tadna pa'y biyag na para kada tayo. Ti ayat tayo kenkwana, ti makaikat ti panakawaw na. Mawaw ni Apo Jesus, kanyam, kanyak, ken kada tayo aming nga nangisagutan na ti biyag na. Mawaw suna, ti panagsubli tayo kanya na. Agparintumeng tayo. Kumararag tayo. Diyos nga Ama, tulungan na kami amang raem ti karbengan ti pada at tao, nga iso ti pagbatayan ti kinalinteg. Pagbalinem dagiti gimong mi, nga agbiag, nga agsisinakit, ken mang salaknib kadagiti karbengan ti tao. Daydayawen da ka Ama, sika ti Diyos ti kinalinteg. Amen. Agtugaw tayo.
Sumakder tayo. May kanem abalikas, natungpalen, intay denggen ti maibasa. Ti maibasa na adaw ti Banghelyo ni San Juan. Idi naramanan ni Jesus tinaalsem nga arak kinunana, natungpalen, kalpasan na, nagdumog ket natayen. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos, agtugaw tayo. Natungpalen, iti panagtutuok ni Jesus, may sa titurong ti kananakem na. Natungpalen ti misyon, ang nakaibaunan, nang ibaon ti Diyos amaken kuana. Saan na nagkedked, ang nagtutuok, ken naparparigat, tapno tungpalen na laeng ti misyon na. Intay denggen ni Mr. Reynold Lawagay, amang iburay ti padas na may papan iti daytoy abalikas. Naimbag nga malem kada kayo amin, siyak ni Reynold Halyurina Lawagay, agtawen 20 ket 3. Agnaed iti barangay Villagarcia, anak ni Vicente Lawagi ken Consuelo Halyurina, ken maysa nga IYM ken choir member iti parokya Birhen de Guadalupe. Idi Domingo, March 26, kalpasan iti may 3 a misa, pinayabanda ki Jay Convento, tadda kano importante nga ibagada. Ti panunot ko met, ung tandak samit tarip jeans, abot-abot nga pantalon da iti suot ko. Iso nga idi magmagnanakon, nga bumabadyagdan, agar arambid nakirason ko no apay nga kasya iti suot ko. Ngem idi nakadanon nakon, naikat di kabakta nakaisem damet. Nagwapo ka dita suot mo nga polo mestro, mayan natop di awis kanyam ni Apo, kunan nanti nga Janet. Sikan ading yung may isang agiburay, may kainem nga balikas, natungpalen, insaruno nga imbaga ni Mamina. Ket siyak, gapu iti bayin kumeten, ken on the spot niya pa ng ibagada, when ma'am, sige manang kunaklatan. Ngem jay kabangan nariknak, idi papaya bandak, maskim marumeten. Iti panagawid ko agapo simbaan, makumikomnak, tamadik amo na anya ti maiburay ko, nga mangtukay kin manginspirar dagiti dongeg, ket ubing nakpay. Kunak iti kararag ko, Apo, tulungan na kumaday ito'y nga challenge nga inted mo. Italek ko ken kanday ito'y Apo. Ingga na sumipnget, isudaytan tinagyan ti panunot ko, aging gana mangrabii kamen. Ket dayta nga gundaway, naikanak iti idea, nga nungay nga ta, dayjay arapaap ni nanay ko nga handa nga natungpal iti iburay ko. Tabasta numangan kami idi, isu iti kinanayon niya is istorya na kanyami. Amuyo, idi ubing nak, nalaing nakmet ti eskwela, honor student nakmet idi. Kaya't ko kumatag balin nga mestra idi, isu iti kinanayon nga ibagbaga ni nanay ko. Ngem dayta nga arapaap na, ket hanan nga natungpalen. Ta iso na meten ti timakder nga ina, kanyada nga agkakabsat, idi pimusay day dinanang da. Pituda nga agkakabsat, iso na ti inunaan, ket nagasawa met ti sabali day di tatang da. Iso nga nagsarday nga nagbasan, tapno maiwanan na dagiti kakabsat na. Dayta nga balikas ni nanay ko, iti pinanpandagak, ket nagbalin nga inspirasyon ko, tapno igaed ko met ti agbasa. Adu nga sakripisyo dagiti naganak ko kada kami nga agkakabsat. Aglalo ta may isang agtagibalay, ken pasaray aglako, tanyaman niya may lako ni nanay ko, ken may isang nga construction worker ni tatay ko, ket upat kami nga pagbasbasaen da. Idi agturpos na konti elementarya, pumapalnak di valedictorian mi. Tano si kagamin ti valedictorian, may kanka ti gundaway nga mangistorya dagiti naglabas mo, ken sika ti mangted ti inspirasyon kadagiti ka classmate mo. Iso kinunak ti bagbagi, inton high school nak, ag valedictorian nak tumet, tapno may istoryak tumet tirigat dagiti naganak ko nga mangpabpabasa kada kami. Kit idi adda na kon iti sekundarya, ingaed ko pa iti nagbasa,
Manipod first year, ingana fourth year, kinanayon nga siya ti umuna. Iso nga no tunggal meeting me, kanayon da nga kantsawan ni nanay ko, nga agilibre wenno agpamerienda. Ket no kakastan nga patanganakat, may kunesan tibain, tawan mati kwarta na nga pagpamerienda na. Ida graduar na konti sekundarya, maragsaka na, tadji kinunak ti bagbagi, nga syakmet agsarita no graduation ket nagunod ko. Idin pakaamok kadagiti naganak ko dayta nga naimbag nga damag, ag pinatududa no sino ti mangkuyog kanyak. Dik amo na niya ti mariknak dayta nga gundaway, mabainda nga ta nga manguyog kanyak, handa ka di nga maragsakan nga siyak ti umuna ti klase. Dagitan itagtartaray iti panunot ko. Ngem nupay kasta, pinilit ko ida nga isuda ti manguyog kanyak nga duwa. Idinalpasen ti program, madmadarason na ko ni nanay ko nga agawid kamin. Tabaka kano ibagadang agpakanak, ketawan mo ti mayawis da. Kunak manen, isumet lang tamadida kayat nga kuyugan ata nang nangro namanen jibaindan. Kalpasan iti amin nga ragsak, kinasarita dak tinaganak ko. Anya ngay garod ti kurso nga alaem nagkolehiyo ka, kinana ni tatay ko. Ngem kitaem nga di kurso nga kayat mo ket di kaya. Insaruno ni nanay ko. No siya, kayat ko kumatag accountancy kinunak. Kim inulit ni nanay ko di kinunana, jay kaya. Apay madim kaya tagbalin nga teacher, tapno dita kalatan tagodin. Ngem saan kon nga sinongbatan dayta nga damag na. Ididandanin nga mangrugi iti entrance examination ti colleges, napankon inala dagiti masapul ko nga requirements ijay eskwela. Kit ditamanen nga dinamag dagiti teachers ko, no anya nga kurso ti alaik. Kit kasi ting sungbat ko kadagiti dadakkel ko, accountancy ko mamam, ngamhaan ka no nga kaya dagiti naganak ko. Ket daytameten nga nalukoy dak dagiti memestrak, nga mga lanak tila laing nga ti kurso nga education. Idi magmagnanakon nga agawid, inamiris ko amin nga inbaga tinaganak ko, ken dagiti nagbalin nga amak ken innak iti pagadalan. Ket dayta nga gundaway, nalagip ko manen ti istorya ni nanay ko tunggal mangan kami, nga kayat na ako matagbalin nga mestra. Ket kinunak ti bagbagi, agmestro naklatan garod, tapno siya akon garod imang tungpal day tangarapaap ni nanay ko. Sa bagay, kaya't kumatlakit di at imang isuro. Nagtuloy na garod ti kurso nga kayat inaganak ko. Ket numan pa'y kasta, dinawat kumanen ti panarabay ti apo, nga iso tinangnang runa nga mangted iti amin nga masapul ko. Nag-enroll nak iti ISPSC Tagudin iti kurso nga Bachelor of Secondary Education, major in Mathematics. Adu nga rigat ken sakripisyo iti nalakam ko. Ngem panunutek, adadu nga amang tirigat ken sakripisyo dagiti naganak ko. Ket madikayat nga masayang amin dagitoy. Iti umuna nga tawen ko ti kolehiyo, ket makunak nga maayatak ken makitak ti bagi nga excel na. Idi tawen 2017, adanakon iti may kadwa nga tukad ti kolehiyo, may isa nga pasamak ti hanmi nga namnamaen nga mangsubok ti pamilyami. Iti naulimek nga parabangon, ket nabuak ti pagtangan mi, tal madala puspes meten iti dara ni nanay ko. Ti kinunami no normal laing ay jay, tati amumi ket baka menopause lang isuna. Nagtultuloy dayta, aging gahaanan niya normal, iti panagbulos ti dara na. Interay dagarod ni nanay ijay biyo, ngem dagos nga transfer da ijay region, taadon nga dara tinaawan kanya na, ket masapol na niya masalinan. Buteng kendanag itihaan niya ng paturog kanyak dayta nga kanito, ket saan ko niya napanunot, nga da examination ko ti kinabigatan na. Naikat iti focus ko nga ag-review kinagbasa. Apo, han mo ko mga baybayan ni nanay ko. Han pa'y nga nakasagana, ti bagik nga maawanan iti may isa nga ina. Silpon pa'y kumatibiyag na, tapno makasubad nakpa iti amin nga rigrigat na.
ket makita na pa iti bunga ti amin nga sakripisyo da. Dayta ti naimpuswan nga kararag ko, idi nakalugan na ko nga mapan agbasa. Idi sumipnget iti daytamet lang nga aldaw, permiti sang iti manang ko, nga nagawid aga po ospital. Keditan nga inbagana nga ti findings ti doktor, keda ti problema ti ovary ni nanay. Nga mabaybayan ket agtenag nga cancerous. Insuggest garod ti doktor nga ag-mild chemotherapy ni nanay, tapno agsigurado. Permiti sangit mi, aglalo kanyak ta siyak ti inaudi. Ngemnupay kasta, intalek mi kinapo daytoy nga pasamak ti pamilya mi. Kit babaen kadagiti agas ken check up, kit nerwar mi matlang ni nanay. Tawen 2019, idi nakagraduar na konti kolehiyo, ket dakkel nga pagyaman ko, tanay matangan dagiti dadakkel ko, iti daytoy nga dakkel nga balaygi. Kunak no ison iti ungto ti rigrigat ken sakripisyo, ngam nawaw maliak, ta isupay lang gayam ti pagrugyanan kadagiti arapaap ko, iti board examination. Nagastos tag board exam, mangrugi ti application, pagbayad ti review center, allowance nga ag-review, kinagduduma pa nga paggastuan. Mariknak nga nabanugan dagiti dadakkel ko, nga mangpaay kadagiti masapul ko. Ngam pagyamanak, tadidak pulos binaybayan, aging gana nga madanin ti aldaw, nga income pa nag-board exam. Idi September 27, 2019, aldaw nga ipapanmiji Baguio para ti board exam. Saan kon nga mas baalan ti marikriknak, ket agar-aruyot ten tiluwak nga gisimsimpa kadagiti gamit ko, aglalo takas da ag-flashback amin nga napasamak ti panagbiag ko nga agbasbasa. Ket iti dayta nga gundaway, saan kon nga napuutan, nga addagayam ni tatay ko iti likoda. Inaprusan na iti abagak, ket naulimek nga nagsao. Lalaingem, i-one shot mo dayta exam mo, si kalaingen tinamnamaek. Ket dayta nga kanito, takarkaron iti sangit ko, aglalo ta first time ko nga manggigan dayta nga balikas, manipod iti amak. When, nakuna ni tatay ko nga siyak tinamnamain na, tanao pa'y isunan kadagiti kakabsat ko. Idirumwar na konti pagtaingan mi, awit-awit ko dagiti gamit ko. Kethaan nga matimtimek ni nanay ko. Agluluwalaing isuna. Ket daytan nga narakop ko isuna, ket nagpakadan ako. Para kanyayo daytoy nga laban ko. Inyarasas ko ti bagbagi, ket nagdiretsyon ako iti pagluganan. September 28, iti dayta metlaeng nga tawen, maudin nga aldaw bago ti examination. Mixed emotions iti marikriknak. At that excitement ngam kang ronaan iti danag. When addan iti laing, addan iti inspirasyon, ngam mariknak nga dakurang kanya. Aminek, nga idi madama ti review, ket saan ako niya nakimismisa. Nalipat ako nga ikamang kinapo daytoy nga biggest nga challenge iti panagbiag ko. Isu nga naginawis kami nga gagayem, nga apan dumawat iti bendisyon ken asi ti Apo. Napan kami garod ijay Our Lady of Lourdes Grotto. Nagtugkel ti kandila, ket nagsanto rosaryo iti basit nga chapel nga makita iti sikigan na. Dayta nga kanito nga nariknak manen ti presensya ni Apo. Agarubos manen ti luwak, ta amok nga hanak nga agmaymaysa, amok nga tartarabayan na klatta. Apo, italek ko ken ka daytoy nga kadadakkelan nga challenge ti panagbiag ko. Haan ko laeng nga laban daytoy, taamom nga laban met lang ti pamilya. Thy will be done. Isu ti napalaos nga kararag ko. Ti amok, iti aldaw ti board examination iti karirigatan. Ngem narigrigat gayam nga amang tagururay ti result. Idi December 1, 2019, itihaan nga mapakpakadaan nga oras ket rimwar ti resulta ti examination. Permi nga ragsak ko ta nakita kitinagan ko. Inpakaamok kin nanay ko ket permi ti sangit na.
Dagos met garod, nga tinawagak da tatay, tapno ibagak kanya da nga nakapasanak, tadda kami iti Manila da ita nga tiyempo. Dakkel nga yaman ko kinapo, ta sa anak nga binaybayan, ket inted na ti kalikagom ko. Ket kinunak, akas iti maikaynem abalikas, when Jesus had received the wine, he said, "It is finished." Makunak, nga dayto istorya ti panagbiag ko, ket maimaris iti istorya iti ama ken Apo Jesus. Iti ama nga nangited ti anak na, tapno isalakan na ti sangalubungan, ken ti anak nga nagtungpal iti balikas ni ama na. Natungpalen ti arapaap ni nanay ko. Kitatta, may sana kon nga mangisurusuro iti Pascual Rivera Pimentel Memorial Academy. Awan ti arapaap nga haan nga matungpal, no haan nga buyugan ti determinasyon, sakripisyo, ken kinagaget, ngem kang runaan iti amin, panagdawat ti bendisyon ken panarabay ken Apo Jesus. Agparintumeng tayo. Kumararag tayo. Diyos nga Ama, tinungpal ni Jesus ti misyon nga naibaunam ken kuana. Pinili na kam amay kameng iti binukel na at tao na. Kas iti panangibaon mo ken kuana, kas tamet ti panangibaon na kada kami. Tinipon-tipon na kami akas gimong nga daan misyon amang pasaya at tibiyag. Mangrukat ti anyaman ang makadadael biyag. Ken mangisalakan iti dakes amang irumrum iti biyag. Mangirurumen iti biyag. Daydayawen da ka ama, sika ti pagtaudan ti misyon ang makawayawaya ken makaisalakan. Amen. Agtugaw tayo.
Tumakder tayo. May kapito abalikas. Ama, kadagita imam iyawat ko toy espiritu. Intay denggen ti maibasa. Ti maibasa na adaw iti Ebanghelyo ni San Lucas. Dandani nga ti aldaw idi agsip ngeten tero adaga ket nagpaot agingga iti alas 3 iti malem. Napigis anagudwa ti kortina ana ibengbeng iti templo. Nagpukkaw ni Jesus iti napigsa. Ama, kadagita imam yawat ko ti espiritu. Apaman ana sa una daytoy nauyosen ti biag na. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agtugaw tayo. Ama, kadagita imam iyawat ko to espiritu. Kamaudyanan na ti Diyos Ama ti pagtungpalan ni Jesus. Kadagiti ima ti Diyos tinagtungpalan ni Jesus. Imay ni Jesus ket inarabid na ti misyon anang ibaonan ti Diyos Ama kenkwana. Tinungpal na ti pagayatan ti Diyos. Tila ang pagayatan ti Diyos ti sinurot na. Saan asimyasi iti pagayatan ti Diyos. Nuan pa'y nagsagaba, saan ati malikod iti pagayatan ti Diyos. Kamaudyanan na, inyawat na ti biyag na iti Diyos nga amana. Denggen tayo ni Mr. Amir Valdez, amang ibingay iti padas na mainaig iti daytoy abalikas. Father, into your hands I commend my spirit. Naimbagngal daw kadatay amin kakabsat ken Kristo, siyak ni Amir Valdez. May kadwa nga anak da Mr. Amor Valdez, ken Ami Langbay Valdez. Residente ti Barangay Kasilagan, talupulo ti Tawengkon, ket madama nga siyak ti mga manmanihar ken mangpatpataray ti sarili nga negosyo. Dagiti sumaganad nga iranod ko kada kayo, ket istorya ti kabibiyag ko. Ket pasamak, ken pamaneknek, ti panagtrabaho ken balay iti Diyos, iti kinataok. Awan ti intensyon nga mangpadakes wenno mangperdi ti pada nga tao, no diket di mangiburay ti agluplupyas nga bendisyon ti Apo. Nagapuak ti pamilya nga mabalintayo nga makuna, nga modelo ken pagwadan ti sabali nga tao. But that's what you think. In reality, my family is very far from perfect and a model family. Nakunak daytoy gaputa ado tinaglabasan may tinapalabas nga tawtawen, ket dakkel tinagbaliwan ti kinataok gapu iti daytoy. We will not be dealing so much on the negativities, but I will be telling you how I turn those negativities into something positive and productive. Madik kayat kumaapo nga ti malagipyo, ket dayjay madi nga napasamak. Ti kayat ko nga maibati kata kayo, ket ti adal iti napasamak. We have to deal with the positivities. Namuyo ti pangarig may panggap iti tip of the iceberg, kas jay ti kabibiyag ko. Kadagiti gagayem ko, ken kadagiti makamamu kanyami, may saak nga naragsak nga tao. I'm a jolly person. Nalaing nga agangaw, nalaing nga mangluko, but behind those laughters and smiles are seas of tears. Ti panagkunayo siguro, I am very successful and well off, and currently living a very comfortable life. Ngem ti likod ti isem ko ken success stories nga makikita ti kaadwan iti social media ken iti personal, ado tinaglabasak nga panubok, nga iso ti inasar ko, ken nagbatayak, tapno makadanonak, no adino man ti pagtaktak diraktata. Adumet nga sangit ken dagsen tirik na tinaglabasak. Ngem despite of all the hardships, masinya sidig ko ti bagik iti Diyos. I found my way back to Him. It was 2013 when our family decided to bring back or biyagan mi ulit ti naisara nga family business.
Madam mga adaak ije Lorma Colleges ide, I was working as one of the college instructors under the College of Management and Accountancy, now the College of Business. After a year, nag-resign ak ititrabaho to work for the family business. Numan pa'y nakunak idi nga kayat ko nga i-pursue DJ nga career. This was my way of giving back to my parents for all the sacrifices for me and for my siblings. Kaya dito iti maysa, kadagiti kadakkelan nga desisyon nga inaramid ko tibiyag ko. Kaya dito'y ko nga damo nga nako na, Ama, kadagiti imam, iyawat ko to espiritu. Dohan mi nga nairugi adagos dito nga plano, gaputi pa nakatay day di inang May di December 2013. Inusar ko met dito nga tiyempo, tapno adalan kin isaganaan ti panaglukatmanan ti family business. I conducted a small research for the feasibility of the business, tapno makita nga nalaing, no kasat nun ti sitwasyon ken estado ti target market. June 2015, idi inopen mi officially dito nga business. Ket kanayon latta nga karaman iti kararag, ti panangidaton ko ti plano kiti Diyos. Ama, kadagiti imam, iyawat ko ti espiritu. Ado dagiti panubok nga naglabasan mi, tapno mapadakkel mi dito nga negosyo. Ngayon makunak, nga oray kasat no, successful dito nga business. Napasamak dagiti target goals, nga ti span nakat 5 years, pero na-achieve mi dagito nga target goals within 3 years. Nabayadan amin nga utang within the first year of operations. Ado tinaitulong tapno dumakkel dati nga negosyo. Successful branding strategy mi with the cakes as the flagship product. Numan paihaan nga 100% idi to support ti amami para ti dito nga product line. Ada kamin idi ti point nga no dagdamag no adino ti mayat nga pagparamidan ti cakes ti umuna ken ti pangipaturungan ti tatao nga pagdamagan nyo ijay de amor. Ket no mangegyo ti words or the business name de amor ti umuna nga mapanunot ti kaadwan nga tattao cakes. I then started attending private workshops and classes idi 2016. Numan pa idi nga palubusan idi kina nga suportaran ni Tatang mi dayjay nga plano kin kahit kung aramidan. Intuloy ko lata tinapan. Do ko na nagastos lang kano data ken adamot iji YouTube nga pagbuyaan. I still went on and attended those classes. Tamok nga iso ti makatulong iti pa nagdevelop ko personally ken professionally. Ken ma-improve ko pa dagiti cakes nga aramidak. Yes, I was the one making your cakes from the Amor since 2015 until 2018. In 2017, I started teaching classes in cake decorating and basic baking using my Italian meringue or popularly known as boiled icing. Dito yung classic nga icing tayo apo nga most usar iti cakes idi. Tahan pa lang uso ti whipped cream kinha nga kayat ti tatao ti buttercream. This is a product of continuous research and development and practice to improve my craft. But despite my success in this field, ken uray pa'y nagado ti naka-appresyar ti dayto nga class ko, at dadagiti tiyempo nga nakuna ti tatang ko kanyak. Apay kasat no aya kaimas dayta icing yo. Ken kadagiti staff mi idi nga rinugyak nga suruan nakunana, da kayo no sino ti mas patyen nyo. Siya nga nabaybayagan iti serbisyo o sa bago-bago lang. I was not competing with anyone else. Ngem that time, nariknak ti tensyon ken dagsen, tirik na ti amak, tirik na, ta amak mismo, tinangko na kadagita. Kalpasan day nga panagsinungbat mi, nalagip ko ti nagkararag, ngem, kinestyon kon ti kinataok. Dagiti desisyon ko, dagiti panggap ko, dagiti planok, iso nga kunak, Ama, pakawanen nak, nuhangkon nga amo dagiti aramidak. Dakkel nga panakaupay, gaputan no sino pa'y kumati umuna nga mang suporta kanyam, isumat ti umuna nga ng lais, kat isumat ti umuna nga ng talikod. But despite that, intultuloy ko latati nagtrabaho para kanya na keniti family business, ngam kunada garod, adan tulat ta tiyempo, nga titimba, mapunno, aglupyas. Ado nga bannog ken sakripisyo mati naipay ko para iti negosyo mi.
nga mapay takaslawan mat ti panaka-apresyar na kanyak ken dagiti inaramid ko for the success of the business. Gapot ti kinadagsen ti simangbay nga panubok kanyak, adda tiyempo nga nakunak. Diyos ko, apayangay nga baybay anak. Ngem, kakabsat, dito'y ko nga nasarakan ti dalan ko nga nagsubliken ko na. Naamiris ko nga parte amin daytoy itidakdakkel nga plano na para kanyak. Ama, kadagita imam, iyawat ko ti espiritu. Kadagito nga tiyempo nga mas inyasidig ko ti bagik iti Diyos, kunadagarod. Pray the hardest when it is hardest to pray. No narigat para kanyam ti agkararag, ket makicommunicate kan kuana. That's the sign nga dapat makicommunicate ka ken kuana. Numan pa'y handak nga kanayon nga makita idin, nga makimisa dito'y parokya, gapugarod iti dakkel ken dagsen ti responsibilities, may remremedyok idi ti mapan makimisa ije kandon, kada malem ti Domingo. Kasto iti nagbalin nga routine ko, ken ti kabagis ko, ti simaruno kanyak. Nagbalin mat garod nga ugalik ti makitungtungkan ko na, already no ti ayan ko. Uray awanak ti uneg ti simbaan, I can pray wherever I am. Ket may sa kadagiti nga rayon nga ibagak kenya na, Ama, kadagita imam, iyawat ko ta espiritu. Amom dagiti pagayatan ken panggap ti pusok, ngam ti planom ti masurot. Italek ko ti planok, ngam mas agtalekak iti planom. Kanayon nak nga agdawat kanya na ti signs ti amin nga major decisions ko, and He never failed me. Katintultuloy ko tinagtrabaho, nagsumikap, ken nagarapaap. Tamok nga dagitoy nga blessings nga ititad na kanyak, ket iso ti wagas nga panangusar na kanyak, tapno makatulong ak iti sabali. So nga ti kanayon nga karugtong, ken kanayon nga karaman iti prayers ko, Lord, help me help others. Numan pa'y adu ti rigat, kanayon ko nga pilyan ti agbalin nga naimbag. Tamang namnamak garod, ken may nga pagbatbatayak, kayat ko nga makunan to ti Diyos kanyak. Ita nga aldaw, makipagyan kan tumet kanyak sa jay paraiso. It was in 2018 when I, together with my sister, decided to go separate ways. We started our own cake business. Iso day jay apo jay cake business, jay cake buddies, ijay nga to ti palengke. Originally, this is an expansion project for the family business. Ngam rejected, numan pa'y naisaganaak amin, ken dapat matan nga ma-execute dito nga plano, gapo iti growing demand iti produkto. Dito nga nagrugi iti panagsabali iti treatment kanyak ti amak, iso nga intuloy min dito nga plano. Ngam sakbay ti amin, adu nga kararag ken nabayag nga panaguray iti sign, nga dinawat ko, sakbay kami ng rugi. First week ti August, iti nakabirok kami ti space, nga usaran mi, numan paihaan nga iso ti original plan mi. Kami kumakayat i-DJ nga to ti palengke, kasi ti target ko, along the highway, pero town proper. 21,000 pesos ti deposit, DJ talungas tol. Ngem, daksang gasat, 10,000 pesos laang tinabakbati, iti savings ko. Tati earnings me from doing the workshops and classes, iso ti inusar ko nga gimatang iti additional nga equipment ken gamit mi para iti negosyo. Ngam na kunana kanyami idi. No one is indispensable. Uray da kayo, anak kayo lang. Do you think ngano pumanaw kayo matukkulan kami? No. If you want to go, then go. Basta siya, awanti uray 5 nga iruar ko, kenhaan nyo nga usaran tinagan ko para dayta nga project yo. Tilangin sumbat ko kanya na idi. We are not asking for your money or financial support. We are only asking for your parental support. Nagtanlaak idi,
nga simurag ije kwarto. Agsangit ak tinaunag, ngam dayjay nga kaunag, awan ti uni na. Dito'y ko nga nakuna, ken dito'y ko nga nirek na ti panakawaw. Mawawak ti ayat, ken panangipatag ti maysa nga ama. Takas talaga ruden nga haan mi nga nakadwa isuna, iti panagdakkel mi, kastoy pa yun, tinagbaling nga treatment na kanyak. Adu, nga panagsisinong bat mi, nga pamilya, nawara kami. Tapati iti kabsat mi nga nauna, kas jay motan ti panagkita na kanyak. I was the villain. But that's their story. August 19, Domingo. Imayak na kami sakit isumanantin kararag ko. Para dito nga plano. Ama, kadagita imam, iyawat ko ti Espiritu. Kuya Jay, taiso ti awag ko ken Jesus. Amom dagiti panggap ko, ket no talaga nga itad mo para kanyami, sikan ati mga ramid tiwagas, tap no mabayadan mi deposit, ken tap no mayaward kanyami di space. Dayjay ti kararag ko, dayjay nga Domingo. The following day, August 20, birthday ni Mama. Apagror ko ti kwartok, apaman nga makaringak dayjay nga bigat, inyang ako idi kinyana. Maada kwartam, pautangan akman ti 10,000, dikpay ingrit ngam inutanga kon, kat without hesitation ko nana. Ingkaalaan jay passbook ije kwarto. I-fill out mon jay form, ingka nag-withdraw. No further questions asked. Nariknak tinapalalong ayat ti inami kanyak. Tamanipod idi pa nakainaw dagiti plan-plano, adala tasuna nga si sasagana, nga timulong kinang suporta. Babae, at tuy ti anak mo. Permiti panagyaman ko kini Mama. Tanuman pa'y amok nga marigatan mo't isuna ti sitwasyon ti pamilya. Inparik na nalata nga day suna nga pagkamangak. Malagip ko, adidtoy ti inam. Nasolusyonan di deposit di pwesto. Next problem, initial capital. Kas anumi nga marugyan di negosyo. Numan pa yung mapagtungtungtungan mi idin, kinimama kinti kabagis ko ti agloan. Mabuti nga ka, tanagdakkel garod nga gatad, ti masapol mo, namang rugi ka ti negosyo. Ngem, adaday di ka nito, nga adak iti kwartok, and after praying, natin nagje passbook ko ti sakde ko. And I took it as a sign, and so the following day, napanakon ang adagos di opisina, napanak nag-i-apply ti loan. 300,000. 300,000 payable in 3 years. Ngam amuyo ti panagtrabaho ti Diyos nakakaskas daaw. Ti si maruno nga inaramid na, isu idi sakbay nga agi-post nak, naprovan dito yung loan na po. Sakbay nga agi-post nak iti Facebook, nga kasapulan kami ti baking equipment. Nag-message kanyak ni Sir Billy from Sakdeco Villasis branch. You've offered na ti second-hand bakery equipment from another member, slightly used, ngam very good as new. And at a very affordable price. Mabalimot kumanga ni Mama, or ni Tatang miti kinontak da idi, kasi amo da garod nga dati family business mi nga kasjay. Ngam apay nga shop. Impapankulatan nga iso ti blessing ti Diyos. In grabin datoy nga opportunity ken dagiti nga equipment, ket iso ti inosarmin since then. Tidakdakkel nga problema. From that moment, dik amo, tatang iranod ko dito nga parte, ti istorya ti biag mi. Dik amo no kas atnok nga nalasatan, kin dik amo no nang guyudak ti pigsak idi. Nang rugin ti renovations, ngem, adapay la ti responsibilities ko, iti family business. At the same time, nag-enrollak iti culinary certificate, iti St. Paul Vegan. And at the same time, agkan-kandak kami lata iti classes. Naging kas ti routine ko,
from August to October. Agriing katibigat alas 5. Kasi dapat alas 6 nakalugan akon. Gaputa alas 8 ti classic ije vegan. Agawid ka alas 5 ti malam. Nasapan di alas 3. Nga manak nga agdiretso di balay. Agdiretso ak ije family business. Because I still have responsibilities. And I have to finish those responsibilities. Nga para iti sumaruno nga aldaw. Dagijay orders nga para ti sumarunong aldaw, dapat mailipas ko dayjayan nga rabii. Nasapan di alas 10 alas 11 nga panagawid ko. Most of the time, agawid akton parbangon. Alauna, alas 2. Hangkapay lang nga makaawid nga dagos, tawan ti pagluganam. Anusam, ti partas, or any big bus, nga mauray mo, tapno makaawid kami idi. October, may pakpakadan nga mangrugi kami ti November. Ijay sarili mi nga negosyo. Ditoy, nagsisinungbat kami nga nagkakabagis. Tinaunami sa balin ti panagkita na kanyak. Siya kon ti kalaban. Siya kon ti madi. Numan pa'y awan ti madi nga panggap mi, dayjay nga plano, iso, tinay mula, iti panunot, ken puso da. November 2018, idilukatan mi garod datoy. Ti pwesto, labos. Bimulod kami laang ti tables and chairs for the soft launching or soft opening. Blanco, may salaang nga chiller ti adijay store area. Ti production area mi, may salaang nga 8x4 nga table. Do ti production area, ti floor area, agapan nga 50 to 60 square meters. May isa nga oven, may isa nga storage rack. Tadijay laangan, tinagtengan mi nga gatangan. Ngam, inrugi mi tinagnegosyo. Ti bendisyon na haan pa'y nga nalpas. Idi 2019, nagsasaruno ti opportunities nga naglukat para kanyak, personally and professionally. Imado, ken nagsasaruno ti schedules mi to conduct classes. Ket nakadandanon kami pa yan, ti Benguet area, Pangasinan, La Union, Isabela, Manila, Quezon Province, Rizal Province, Iloilo, Bacolod, Cotabato, ken Davao. Malagip ko, daydi may isa nga klase mi DJ Davao. Domingo, agawid kami kinaading nga nagapo di Davao. Iti Lunes, iso ti finals mi, ijay St. Paul. Domingo ti malam ti flight mi, nga agsubli ti Manila. Nakadanong kami di terminal, diretso terminal, Partas Pasay, nakaawid kami, nakadanong kami tuyan, Parbangon, halang nga naturugan. Habang adijay kami terminal, biyahe, di adijay kami man ang terminal, ijay Pasay, nga gururay ti bus, nagre-review na. Hanakon nga naturog, di nakaawid kami. Gamin, nagsagana akon nga agbiyahe nga mapanjibigan. Final exam. Kunak ti bagbagik idi. Pangguyguyudam nga iti pigsam. Nga malagip ko. Kinon kunak idin. Ama, kadagita imam, iyawat ko ti espiritu. Dagijay tinagbalin nga schedule mi. It was also October of the same year, idi ma-launch iti class ko, ti boiled icing class, contemporary boiled icing class with the Bailiwick Academy. May isa nga online learning platform kat saan laangan nga Pilipinas, taga Pilipinas, ti estudyante. I went global. November of the same year, napagasat anakmat anapili, akas maysa kadagiti demo and workshop instructors during Cake Fiesta Manila 2019. Iji SMX Convention Center, iji Pasay. Dahito apo ti kadakalan nga cake show and event may papanggap iti cake decorating. Kaya't haan laing nga dito Pilipinas dayjay, but the entire Asia Pacific. And within the first year, nabayadan min amin nga utang, jay 300,000 pesos nga payable in 3 years.
Nabayadan mi within the first year of operations. Imagine taglapusanan nga bendisyon na kanyami, and we were able to acquire additional equipment kenda dumapay nga gamit nga masapol mi iti negosyo. Idi ag-operate kami ket agsasaro nun ti opportunities na kunak agyamanak. Nag-amazing ka nga talaga, Lord. Natong palen. 2020 mat, sakbay nga ag-lockdown, gapu iti COVID-19, namin duadara sak idi nga nagpamanila nga napangimatang ti supplies mi. Di ka muno apay, ngam iso ti gut feel ko. Iso ti ko na ti instinct ko. Sobra-sobra for 3 months nga supply mi tinagatang ko idin, ngam adala taji dadanagak. March 15, nag-lockdown. Nakulong tayo amin. Awan ti biyahe, nag-stay tayo amin ti unag ti balbalay tayo. Kat May 2020, napalubusan kami nga nag-resume ti operations, ngem amuya po. Dito'y kon nga na-realize, ngayon sagana da kami ni Lord para itiday ito nga problema. Adu kadagiti kakadwami ti industriya, tihaan nga nakapag-operate, tawan ti supplies da. Ngamda kami, nakasagana dagiti masapul mi. Numan pa'y kasta, adala ta di danag nga haan ka makarecover, kat insaganak pa yun ti bagbagik idi nga malugi, and eventually, isa ramin ton di business. Ngam kunak manan. Ama, kadagita imam, iyawat ko to espiritu. Ngam amoy tinapasama ka po. Nagdoble pa iti sales mi. From until December 2020, aging gana iti 2021, nakunakmanan idi. Nag-amazing ka nga talaga, Lord. Gapot iday ta nakaornong kami manan, tinananay nga kwarta, tapno makaala kami ti baro alugan. Isumalaangan ti ususaran mi para ti negosyo, social works, ken aktibidades dito'y simbaan. Adu nga karkararag tinabuyugan, nga nabuyugan ti panagtrabaho. Iso ti makunak nga nagbalin nga armas ko, tapno makadano nak ti estadok tatta. Tatamit nga tawen, simali kami manan iti Baker's Cup wedding cake competition during the Bakery Fair 2023, and we were honored and humbled to win as first runner-up. Dahito iti umuna nga formal, ken national competition nga sinalyak. Dahito kat 2 weeks laeng manan ti preparations mi idi, ken DJ laeng yung tinababati nga tiyempo, idi makapag-decide na nga ag-join. DJ nga kabasit, kin kapartak, ti aldaw, nga panagsaga na may, di ka mo no kasano akmat idi nga mangrugi. Impaturay ko nga umabot kami iti deadline ti submission. Sakbay ko nga impasa ti final nga design ti output mi. Madanaga nakgarod idin ta very short time to prepare ngam ko nakmanan. Ama, kadagita imam, iyawat ko to'y espiritu. Inaramid mi amin nga kabailan mi para iti competition. Ken iti parte nga haan kon nga kontrolado, inkararagaklatan. Numan pa'y adu ti rigat, adulata ti bendisyon ti Apo, ket iso kumamit ti masursuro tayo nga aramiden. Kitaan dagiti nasasayaat nga banag, imbes nga dagiti negativities. Bilangan dagiti bendisyon, saan kat nga dagiti panakapaay. No damagendak Apo, no napakawang ko ni tatang ko, kinikabsat ko. Wen, napakawang ko isudan. Gaputan na dagdagsen, kin nabaybayag ti panagdalyasat mo, no ti pananggunod kadagiti arapaap mo, no ado dagiti bag-en kin sa gubanit nga awit tayo iti puso tayo. Maysa nga adal kanyak, dagito nga experience ko, ket maadaw pa iti Banghelyo ni San Mateo, chapter 6, verse 33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ngambiro kanyo nga umuna ti pagarian ti Diyos, ken ti kinalintag na, ket amin to dagitoy abambanag, maited to kada kayo. Di tay kumagarod malipatan nga pagbalin ng ti Diyos, a sentro ti biag tayo, ken dagiti amin nga panggep tayo nga aramiden. Tati Diyos, manangaasi, manakabalin, managayat, ken managparabor.
Ama, kadagiti imam, iyawat ko to'y espiritu. Agparintumeng tayo. Kumararag tayo. Diyos nga Ama, sika tinangyawatan ni Jesus ti Espiritu ken kananakem na. Tilaeng nakem mo ti tinungpal ni Jesus, ket insuro na kami amang tungpal met tinakem mo. Tulungan na kami amang tungpal iti pagetam, nga agbiag iti kinalinteg, apagbatayan ti naginawa abiyag, ladawan ti pagarian ti Diyos. Daydayawen da ka Ama, sika ti Diyos ti kinaimbag. Amen. Agtugaw tayo. Agparintumeng tayo. Agtugaw tayo. Pamakawan, panakipagbiag iti paraiso, na isagot ni Maria akas ina dagiti adalan. Panakabaybay-a ken uwaw akas panagtutuok iti gatad. Panakaitungpal ti misyon ken panakayawat iti Espiritu iti Ama. Dagitoy dagiti linaon tinaudi a balikas ni Jesus. Ibuksilan da ti pagarian ti Dios a misyon a naisagutan ni Jesus ti biag na. Ti pagarian ti Dios ket panagtalinaed a napudno uray pay ti sakaanan ti krus ni Jesus. Ti sumurot iti pagarian ti Dios ket saan nga agkitakit nga agtutuok, mabaybayan ken mawaw para iti kinalinteg, ayat, waya-waya ken kapya.
Mangtungpal ti pagarian ti Diyos, iti bukod tayo abiyag. Ti pagarian ti Diyos, ket adda kadagiti ima ti Diyos nga Ama. Agserbi dagiti maudi a balikas ni Jesus, akas mangidalan kada tayo, iti panakipaset tayo, iti misyon ni Jesus. Agtalined tayo si ulimek apo. Sakbay nga maisaruno ti liturhiya ti sao ti Dios. Agtultuloy tayo nga agtalinaed nga naulimek akas panangrikna ti kaipapanan ti ipapatay ni Apo Jesus iti krus. Isagsagana tayo met dagiti bagbagi tayo para iti sumaruno. Dagitay makasiar Apo. Mabalin tayo ti mapan agsiar nga si ulimek, kastamet ti panagsubli, agtalinaed ana ulimek. Biyernes Santo. Uwan. Ayan, mangisalaysay. Na kami adi agresat, dawatin mi daytoy gapoken Kristo nga Apo mi. Tugaw tayo. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaiah. Agbalay ginto ti adipen ko iti aramid na. Maitan-o ken mapadayawan to iti kastaunay. Adwa tao ti nakigtut
idi makita da, limaan tilangana, ket kaslasaan na tao dikita na. Ngem adun to a nasyon, tao ken kuana. Saan to a makasao dagiti ari iti sidaaw da. Makita ken maawatan danto ti pulos adida pay na amuan. Adda nga ta mamati iti padamag ni ita. Siya sino nga ta ti makabigbig iti panakabalin ti Apo iti daytoy. Nagayatan ti Apo a dumakkel ti adipen na. Akas may sa amula a nagramut iti namaga adaga. Awan takneng ken buya na amang kayaw iti rikini. Awan ti makayayo abuya na, awan ti addaken kuana, a makaguyugoy kada kami. Inuyaw ken binaybayan mi, inibturan na ti panagsagaba ken rigat. Awan pay tumalyaw ken kuana, di mi inkaskas wakas awan ti serserbina. Ngem isu ti nagsagaba kadagiti sagabaen tayo kuma. Tirigat ada tayo kuma tinaglakam. Impagarup tayo at tirigat as sinagaba na may saadusa nga impatay ti Diyos ken kuana. Ngem nasugat gapu kadagiti basol tayo. Nasaplit gapu kadagiti dakes nga aramid tayo. Nawayawayaan tayo gapu iti dusa as sinagaba na. Naagasan tayo gapu iti panakakabkabil na. Mayarig tayo amin iti karnero a napukaw. Nagturong titunggal maysa kada tayo iti kinaykayat na. Ngem inpabaklay ti Apo ken kuana ti dusa a may patay kuma kada tayo amin. Naparparigat ngem inibturan na as si papakumbaba. Pulos asaan na nagsao. Kasla urbon ti karnero a dandani maparti. Kas iti kabayan a karnero a dandani mapukisan. Pulos asaan a nagsao. Natiliw ken na ikedeng a madusa. Ket na ipanaw a mapapatay. Awan tinangayay iti gasat na. Napapatay gapu kadagiti basol dagiti tattao tayo. Naitanem a naitipon kadagiti managdakdakes. Naitabon iti denna dagiti babaknang. Idinto pulos nga awan dakes nga inaramid na. Wenno ulbod as sinauna. Kuna ti Apo, nagayatak ti panagsagaba na, ti papatay na, kas may sa adato na mangyeg, iti panakapakawan ti basol. Iti kasta, makita nanto dagiti kapututan na, ket at idukto ti panagbiag na. Isunto ti maaramat iti panagbalaygi ti panggepto. Kalpasan ti panagtutok na, agrag unto manen. Maamuanan nanto asaan abambannog ti panagsagsagaba na. Isu tinalinteg nga adipen ko. Awiten nanto ti dusa dagiti adu, ket pagbalinen nanto ida, ang mapagtalkan at tattao. Ikakto nga rod itinatan o kasaad, saad ang may paay kadagiti natan-o, ken nabileg at tattao. Siayat anang ted iti biag na, ket linakam na tinagbanagan dagiti managdakdakes. Innala na ti lugar dagiti adu ang managbaso, ket sinagaba na ti dusa ang may paay kadakwada. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos.
umayak ken ka tapno sa lakniban na. Di mo ipalubos amay babainak. Gapu iti kinalenteg mo, ispalen na. Kadagita imam, italek ko to'y kararuak. Si kanto o apo, ti mangisalakan kanya. Ta Diyos ka mapagtalkan. Amin nakabusor ko pagang angawandak. Karimundak dagiti kaarubak. Kabutengdak dagiti makamamu kanya. No makita dak iti kalsada, itarayandak, nalipatan dakun akasla akla itay natayen, kasla akla maysa anay belleng. Ngem agtaleka ken ka uapu ket una. Sika ti Diyos ko. Adda akanayon iti aywan mo. Kadagiti mangidadanes kanyak ken kadagiti kabusor ko isalakan na. Kasyam ka dito'y adipen mo. Isalakan na, gapu iti di agbalbaliw nga ayat mo. Kumirad kayo, ket patureden nyo, tinakem nyo. Dakay amin amang namnama iti apo. Ti maibasa na adaw iti surat kadagiti Hebrews. Salimetmetan tayo nga rod as iti tepker ti pamati tayo. Tadaan tayo iti naindakla na kangatwa na padi. Alimasat kadagiti langit ken simrek iti yan ti Diyos. Ni Jesus nga anak ti Diyos. Ti kangatwa na padi tayo, sana may sa di makipagrikna iti kinakapoy tayo. Nudiket may sana padas, iti amin nakita ti sulisog, akas kada tayo, ngem saan na nagbasol. Umasideg tayo nga rud as itatalged iti trono ti Diyos, apagtaudan ti parabor, tapno magunod tayo ti asi, ken masarakan tayo ti parabor at tumulong kada tayo, iti tiyempo ti pannakasapol. Bayat ti panagbiag na Jesus dito'y daga, inyikis kining sangit na tinagkararag, ken nagdawad iti Diyos ang makaisalakan ken kuana iti patay. Naipangag agsipod ta natulnog ken napakumbaba. Ngem uray pay no anak ti Diyos, nasursuro na ti agtulnog, babaen dagiti sinagaba na. Idi naaramid nga wan pagkurangan na, nagbali na pakaisalakanan, nga agnanayon dagiti amin nga agtulnog ken kuana. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Tumakder tayo.
Apo at nakuma kada kayo. Sa kumanit kay. Ti panagtutuok ni Apo tayo Heso Kristo kas insurat ni San Juan. Bujaya may paanken. Pimanaw ni Jesus ken dagiti adalan na ket binmalasiw da iti waig ti Kidron. Adda hardin iti dayta disso ket nagturong da sadyay. Ammo ni manglilipot a Judas dayta a lugar agsipud ta masansan nga ijay ti pag-uumungan ni Jesus ken dagiti adalan na. Iti kasta napan ni Judas ijay hardin ket nang ikuyog iti bunggoy dagiti soldado ken sumagmamano a gwardiya ti templo nga imbaon dagiti pangulwen a papadi ken Fariseo. Nagtagisilaw ken nagtagiarmas da anapan. Agsipud tammo ni Jesus ti amin a mapasamak ken kuana. Sinabat na ida ket kinunana. Si asino ti sapsapulen nyo? Simong Badda. Ni Jesus at taga Nazaret. Simong bat ni Jesus ket kinunana. Siya. Adamit ni Judas amang lilipot nga agtaktakder tiyanda. Apaman na siya kinuna ni Jesus. Napasanud ken natwangda. Sinaludsod manen ni Jesus kadakwada. Si asino ti sapsapulen nyo? Kinunada. Ni Jesus at taga Nazaret. Kinuna ni Jesus. Imbagak lang aruden asyak. No siyak ti sapsapulen nyo, palubusan nyo apumanaw dagiti kadwak. Kinunana daytoy tapno matungpal daydi sinauna. Ama, awan uray maysa anapukaw kadagiti inted mo kanyak. Adda idi buneng ni Simon Pedro. Inasot na sa natinagbat ti babaunen ti kangatuan apadi. Ket na isina ti akin kanawan alapayag na. Malko tinagan ti babaunen. Kinuna ni Jesus ken Pedro. Isublim tabuneng mo iti balay na. Ipagarop mo kadi ajak inomen ti kopa ti panagsagaba nga ited kanyak ni amak. Ti bunggoy dagiti soldado nga idauluan ti official da ken kastamet dagiti gwardiya ti templo. Tiniliwda ni Jesus sa darinipet dagiti ima na. Insaklang dang imunaken anas ang kangatuan anas akatugangan ni Caifas akangatuan na padi iti dayta atawen. Ni Caifas tinang bagbaga idi kadagiti Hudyo anasay sayaat numatay ti maysa a tao a maipaay ti pagimbagan dagiti tattao. Simurot ni Simon Pedro ken Jesus. Simurot met ti sabalipay nga adalan. Amamu ti kangatuan apadi daytoy nga adalan. Isot gapuna anak ikuyog ken Jesus asimrek ti paraangan ti balay ti kangatuan apadi. Ngem nagbati ni Pedro iti ruwar iti asideg ti ruangan. Iti kasta rimwar ti adalan nga amamu ti kangatuan apadi sana kinasao ti babae nga agbanbantay ti ruangan ket pinastrek na ni Pedro. Kinuna ti babae ken Pedro. Saan aya asik amay sa kadagiti adalan dayta tao? Simungbat ni Pedro. Saan? Agsipud tanalamek idi, nagpuor dagiti adipen ken dagiti gwardiya ti paginuduan ket nagtaktak derda nga nagiiniudo iti lawlaw na. Napanmet nakiinudo ni Pedro. Inimbestigaran ti kangatuan apadi ni Jesus maipapan kadagiti adalan na ken iti panurusuro na. Simungbat ni Jesus. Nagsauak asilalatak kadagiti tattao. Masansan ang mga isursuro ak iti uneg dagiti sinagoga ken ti templo a pag-uumungan dagiti amin a Hudyo. Awan apulos ti imbagak iti nalimed. Apay nga imbestigarendak. Agsaludsod ka kadagiti tattao ang nagdingeg no anya ti imbagak kadakwada taamuda ti sinaok. Idi na isao ni Jesus daytoy, tinungpa ti maysa kadagiti gwardiya nga adda sadyay ket kinunana. Apay akasta ti panagsungbat mo iti kangatuan na padi? Simungbat ni Jesus. Paneknekam no addadakes a sinaok, ngem no pudno ti imbagak
apay akabilin nak. Iti kasta, pinaipan ni Anas ni Jesus as irerepet pay laing ken ni Caifás akangatuan apadi. Adda pay laing ni Pedro nga agtaktak der sadyay nga agin inudo. Kinuna dagiti dadduma ken kuana. Saan ka kadi amay sa kadigiti adalan dayta tao? Ngem naglibak ni Pedro. Saan? Sinaludsod ti maysa kadagiti adipen ti kangatuan apadi ken kabagyan ti lalaki nga insina ni Pedro ti lapayag na kinunana. Saan aya si Kati nakitak akadwa na iti hardin? Naglibak manen ni Pedro ket dagos ang nagtaraop ti kawitan. Nasapa pay laing idi panaw da ni Jesus iti balay ni Caifás ket impanda iti palasyo ti gobernador. Saan asimrek dagiti Hudyo ijay palasyo, tadida kayat ti matulawan, ket kayat dati mangan iti pangrabii ti Paskwa. Isut gapuna rimuar ni Pilato ket kinunana kadakwada. Anya ti Panginoon daytoy a tao. Ket insungbat da. Saan kami kumangay sa tangking ka daytoy a tao no sana nakaramid iti dakes. Kinuna ni Pilato kadakwada. Alain nyo ket da kayo mismo ti mangukom kenkwana kas mayunurot it paglilikan tayo. Ngem insungbat dagiti Hudyo. Saan na may palubos kada kami ti mangikideng apapatay ti tao. Napasamak daytoy tapno matungpal ti sinauni Jesus idi imbagana no kasano ti papatay na. Simrek nga rod ni Pilato iti palasyo sana inayaban ni Jesus ket sinaludsod na. Sika kaditi ari dagiti Hudyo. Simungbat ni Jesus. Nagtaod ken kada iti asaludsod wenno adda nang ibaga ken ka. Kinuna ni Pilato. Ipawarog mo kadi aw Hudyo ak. Idarom da ka kanyak dagiti kailyam ken papangulwen na papadi. Anya ayati naramid mo. Ket insungbat ni Jesus. Saan aditoy lubong ti ayan ti pagariak? No ditoy lubong kuma, makigubat dagiti pasurot ko tapno sa anak amayawat kadagiti Hudyo. Ngem saan aditoy lubong ti pagariak? Isut gapuna sinaludsod ni Pilato. No kasta, maysa ka nga ari? Insungbat ni Jesus. Nasa umon, daytoy ti gapuna anayana daytoy ti gapuna nayanak ken imayak ditoy lubong tapno paniknikak ti pudno dumngeg kanyak ti si asino man nga adda iti pudno. Kinuna ni Pilato. Pudno aya adayta. Kalpasan ti panangisao ni Pilato iti daytoy rimuar manen anapan ti ayan dagiti Hudyo ket kinunana kadakwada. Awan panggapwak ang mga kideng iti panakadusa na hingkas mayonurot yu galit yu bayat iti Paskwa waya-wayaak kada kayo iti may sa balod. Kayat yu kadi amayawayaak iti ari dagiti Hudyo. Ngem impukaw dagiti tattao. Saan nga isu ni Barabas ti kayat ni? May satulisan ni Barabas. Kalpasan na pinaala ni Pilato ni Jesus ket pinasaplit na. Nangaramid dagiti soldado iti korona asiid-siitan. Asang-asanga sa daing kabil ito ulo na. Kinagayanda ito ube akagay. Ket inasiganda kun kunada sada tinumpa. Agbiag dagiti hari ti Hudyo. Rimwar manen ni Pilato ket kinunana kadagiti tattao. Adtoy iparangko kada kayo tapno mamamuyo nga awan panggapwak ang ikideng amadusa. Iti kasta rimwar ni Jesus as ibabalangat iti siit-siitan as sanga-sanga ken si kakagay ti ubi akagay. Kinunana kadakwad kini Pilato. Adtoy ti tao. Idi makita dagiti panguluwen a papadi ken dagiti gwardiya impukkaw da. Pailansam ti krus, pailansam ti krus. Kinuna ni Pilato kadakwada. Alain nyo nga rod, da kayo ti mangilan sa kinkwana iti cross, awan panggapwak amang dosa kinkwana. Insungbat dagiti Hudyo. Iti lintig mi ribing na mapapatay agsipot, taimbilang na ti bagina nga anak ti Diyos.
Idi mangngeg di Pilato daytoy, at adamanen ti buteng na, ket nagsubli ito uneg ti palasyo. Sinaludsod na ken Jesus. Taga-ano ka kadi? Ngem saan asimungbat ni Jesus, kinunaken kuana ni Pilato. Apay adi ka sumungbat, di mo kadi nga ammo nga adda panakabaling ko amang waya-waya, winong mangipalan sa king ka iti cross. Insungbat ni Jesus. Awan ko matipan nakabalin mo kanyak no saan nga itedken ka ti Diyos. Isot gapo na anakarkaro ti basol ti tao amang yawat kanyak. Mabalin tayo ti agtugaw apo. Idi mangngeg di Pilato daytoy, at adamanen ti gagar na amang waya-waya ken Jesus. Ngem impukkaw dagiti Hudyo. No wayawayaan dayta tao, saan nakagayem ti emperador. Takabusor ti emperador, ya sa sinuman ang ibilang ti bagina nga ari. Idi mangngeg ni Pilato dagitoy asaong. Inruwar na ni Jesus sa napanagtugaw, itutugaw ti ukom. Iti disso amanagan plataforma abato. Iti Hebreo gabata. Dandani tenga ti aldaw iti sakbay ti Paskwa. Kinuna ni Pilato kadagiti Hudyo. Adtoy ti Aryo. Impukkaw dagiti tattao. Papapatay mo, pailansam iti krus. Sinaludsod ni Pilato kadakwada. Ayat yo kadi pailansak iti cross ti Aryo. Simungbat dagiti panguluwen a papadi. Awan sa bali nga ari ni nogila ti emperador. Iti kasta inyawat ni Pilato ni Jesus kadakwada tapno mailansa iti krus. Inalada ni Jesus rimuar as ibabaklay iti krus na ket dimteng iti disso amanagan lugar ayan ti banga-banga. Sadyay tinang ilansaan da ken kuana iti krus. Inlansada met ti dua a lalaki kadagiti krus da. Maysa iti makanigid ni Jesus ket ti maysa iti makanawan na. Nang isurat ni Pilato iti pakammo ket pinaikabil na iti krus. Kastoy ti naisurat. Jesus at taga Nazaret, ti hari dagiti Hudyo. Adu a Hudyo ti nakabasa iti daytoy, agsipud ta asideg iti syudad ti disso a nakailansaan ni Jesus. Naisurat ti pakaammo iti pagsasao a Hebreo, Latin ken Griego. Kinuna dagiti pangulwen a papadi ken ni Pilato. Baliwang ti ari dagiti Hudyo nga insurat mo. Kastoy kat ti surat mo. Kinunatan ti tao nga isu ti ari dagiti Hudyo. Ngem insungbat ni Pilato. Ti insurat ko na isuraten sa anin ang mabaliwan. Idi na ilansadan ni Jesus, inala dagiti soldado ti kawes na sada pinagkapat, maysa nga pagkapat ti bingay ti tunggal soldado. Inala damit ti tonikana, awan sait ti intero at tonikana. Kinuna dagiti soldado iti maysa ken maysa. Saan tayo apigpigisen ti lupot? Pagpinunutan tayo sa sino ti mang tagikwa. Napasamak daytoy tapno matungpal ti kunati na santuan asurat. Nagbibingayan dati kawes ko, nagbibinunutan dati tunikak, kasta ti inaramid dagiti soldado. Iti asideg ti krus ni Jesus, si tatakder ni inana, ti kabsat ni inana, ni Maria nga asawa ni Cleophas, ken ni Maria Magdalena. Nakita ni Jesus nga agtaktakder sa jay ni inana, ken ti adalan adinungdung muna. Kinuna ni Jesus ken ni inana. Babae adtoy ti anak mo. Kalpasan na, kinunamit iti adalan. Adtoy ti inam. Iti dayta nga oras, ti adalan inyawid na ni Maria, tapno agtaeng ti balay na. Amo ni Jesus analpas aminen, tapno matungpal ti kunati na santuan a surat, kinunana. Mawawak. Adamay sabor na isadjay anapno iti naalsem nga arak. Nang ipasagepsep da nga rod iti maysang espongha iti arak, sada ingkabil iti murdong ti sanga ti hisupong, ket inggawat da iti ngiwat na. Idi maramanan ni Jesus na alsem nga arak, kinunana.
natungpalen, kalpasan na nagdumog ket natayen. agparintumeng tayo amin. Tumakder tayo. Agsipud daw ti panagsagsagana idi, dinawat dagiti Hudyo ken Pilato, amatukol ti saka dagiti nailansa ken maikat dagiti bagida kadagiti krus. Saan da ngamin akayat amabati dagiti bangkay kadagiti krus, iti mapasungad nga aldaw ti panaginana. Tanay isang sangayan nga aldaw dayta. Napan nga rod dagiti soldado ket tinukulda iti saka dagiti dua a lalaki akadwa ni Jesus anay lansa. Ngem ididumteng da ken Jesus nakita da anatayen. Iti kasta sandan at tinukul ti saka na. Nupay kasta induyok ti maysa kadagiti soldado tipika na iti bakrang ni Jesus. Ket dagos apimsuak ti dara ken danum. Daydi nakakita iti daytoy apasamak, paneknekan na ti kinapudno daytoy tapno mamati kayo med. Pudno ti imbagana ket ammuna apudno ti sawsawen na. Naaramid daytoy tapno matungpal ti kunati na santuan asuran. Awanto ti uray maysa atulang na amatukkol. Kunapay ti sabali apasen, kitaen danto ti dinuyok da. Kalpasan na, napan ni Jose at taga Arimatea, ken ni Pilato ken dinawat na, ti palubos ang mangala iti bangkay ni Jesus. May saidi ni Jose apasurot ni Jesus, ngem saan nang inlatlatak tamabuteng kadagiti Hudyo. Impalubos ti Pilato. Napan nga rod ni Jose ket inala na ti bangkay ni Jesus sana impanaw. Kimuyog ken Jose ti maysa nga agnagan Nicodemo. Daydi napan ken Jesus iti maysa arabiin. Nang itugot ti agarup 30 a kilo abang banglo, anaaramid iti mira ken alo. Inala da nga rod ti bangkay ni Jesus ket binungonda iti lupot alinen agraman ti bangbanglo. Kas ugali dagiti Hudyo no itanemda dagiti minatayda. Adamay sa hardin iti disso, anakailansaan ni Jesus iti krus. Adamet baro atanem sadyay, nga awan pay na itanem. Agsipud tadandani mangrugi ti aldaw apanaginana dagiti Hudyo. Ken asideg ti tanem, ingkabilda sadyay ni Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ayo ti may pay ken ka. Agtugaw tayo. Good afternoon. Nakaturog kayo. Good afternoon. Siyak ni Rupo Abaya, 49 years old. Apayang katawa kayo kakasya mo ti uso dadagito yung nag-share. 49 years old, 50 ton dandani akto ag-retiren. Ngala kunana ti instruction dito yung liturhiya tayo, ababalaengan nga homily kunana. Ta nagpipintas mo dagitoy sharing dagitoy kakabsat tayo palakpakan tayo man ida. Congratulations. Thank you for sharing your experiences ken oreda kami natukay kami met iti dayta apadasyo nya isu nga manipud tatta kada Domingo agyasay na konti ag sermon. Anakon nga ag sermon ta nalalaing ngam siakon nya. Umunalaunay kakabsat no tingitingan tayo amin dagiti readings tayo agraman mo di apito nga balikas ni Apo Jesus. Kuno saggay saan tayo nga isermon data di kasano makatawan tayo nga agsasao niya. At idog ngam adu dagiti mayat nga pagpampanunutan umunalaunay
Kada kayo nga haan nga taga dito'y parokya, nga adda dito'y tata, thank you for coming. Kada kita imay nagdalyas at nagpilgrimage, nakapicture man kin ni Father Wano saan. Tadapay na kita all the way from Kalingan sa Piman, kay bagak tatay nga andak man pa'y lariribukan tag panunotak o nakat. E di ko ang napaka nakapanaw ng handa pa'y nakita ng adoti kakabsat tayo nga taga Sabali. Thank you for coming. May saman ti kayat ko nga ibagati dahito nga gundaway. Kalpasan dagiti sakripisyo tayo, kalpasan dagiti amin nga inararamid tayo, kalpasan ti may anyaman nga napasamak kanya tayo after all those sharings nga nagpipintas, agraman pandemya, may saman ti kasla dagup-dagupag amin nga ibaga daytoy, may ay daytoy laeng nga balikas para kin ni Apo Jesus. Thank you. Agyaman tayo, ore siya personally agyaman ak. It's not because of my kinakapsot, haan nga gaputi kinamanagbasol ko, haan nga gaputi kinamanagbasol tayo, tamabalin na tayo nga isalakan iti pitiklaeng ti ramay na, mabalin na tayo nga isalakan iti sabali nga wagas, ngam pinili natin nagpakatao, gaputi ayat na kada tayo, ibimma ba, tapno aunan na tayo, kanya pa'y lati maibaga tayo, no saan a thank you. No dagupan tayo amin, dagiti inararamid tayo, dagiti inented na kada tayo, kanya ti maibaga tayo, thank you. Uray tata, apay nga dakad to'y, hantay nga tangag, thank you. No nakubid ka kuma, awang katatandapukan. No may saka kadagitay na atake tatang, ka nakako dito'y, wano kimaro tagawt mo kalimtag amin nga pangam kada, kakaawang kato'y nga gundaway, ang kalatangag, thank you. Damir pa nga dati dito yan kakabsat, hala kada kayo mat nga agbuybuya nga mangururay dito live streaming, no makabuya kay pala ang makangag kay pala ang kakabsat, may salat ibaga tayo kin ni Apo Diyos, tiyo umay ni Apo Jesus kada tayo, thank you. Anyaman, ori kitaan nyo dagi experiences da, nagdadagsen, nagririgat, anya na ganan, makasahairi na, dagita nga padas. Ngamdo kita umpay laeng ti kabuuan na, in the end, anya ti bagatay to pay laeng, thank you. Ori kada kami mo idi pandemic, apay ti kunayo, iyang angaw ko lang nga matay tayo to amin, uminom tayo lata ti jinan, tapno masukal tayo ta virus, kung kunak ngam, apay nyo mga nagdanagakmat. Gasam ta kadamdamag ko, spiritual director ko, Padre Gilawag, idi seminarista ako lang, damdamok seminaryo, iso ti spiritual director ko, may sakano mga natanggan ti ulo na, haan ngagpes-pes mas. Di ko ibagadan nga nakubidan, incremate dan, di mo jak mo mabaling apan kitaan na Ilocos Norte ti ayan na. With all the amin manunga ili ti labsam nga pang kukuanda kanyam, pang check apan da kanyam, kemadi, kakadamdamag ko. Di kwan, ti maysa nga nang inspirar kanyak ti panagyang ko dito'y Sibilya. No apay nga naadda dato'y nga simbaan. Nga iti kang itingitan ti biyag ko nga maupupay, agsursurrender, maababak, idi umayak ditoy. Isupay ti maysa nga nang papig sa kanyak. Tinulungan na tayo, idi kwan kunada, nakubid ti asawa na. Haan ko nga panawan, Father, kunana, masapol nga kabalay, nagkabalay da, haan mat nga naalisan iso nga, nukubid ka, haan siguro, kunana. Pagamuan ta, idi ko ang lima ni asawa na isunan ti makubid. Kagapo ta, mabaling nga baybayan nga kasdilatan na pangkulinanaan. Nagkumpisar ka, haan nakakumpisar akon. Linanaak. Sada in biyahe, ngam da di balikas na ngam nakamulad di panunot ko kunana, okay lang nga matayak apo. Ngam kas anon dagitoy ubing ko, kas anon dagiti anak ko. Nari na akong da di surrendering, ijay puso na.
Awan ti matay ko nak denial jari nak haan papapigsa awan ti matay agkakadwa tay tulat tangam deep inside aglulwa di jari nakon jak kabaulanan kasi mapukawan di jay maysa kadagita nga gundaway kay iso ti mangpatpatibker kanyak. Timawag ti Aritsyo ko nada, Father na pamuli na naan ay kay inya pa mo pinulutan in anoint wan nga madayo ako nada handak nga may sinuab nga dagos kagas ano maanoint tam garod ta adayaw. 7 meters siguro kung kunat nga mayat ko lang handak nga umaiswab. Di ko nagpositive na panti Manila, tumawag, narigat apo ko nana, almost million ti magasto. Idi ko ang kunati arisyon, umay da ka iswab, agdanag akon, umuna, numatayak, kas anon ti parokya, may kadwa jak kayat mo ospital, apaya, dakam nga pamilya, awan ti hangkam mahilig nga mo ospital, apaya haan nga di hammi kayat no di awam pagbayad mi tati ars da yusis ka awang kwartana pag hospital ti papadi so agkaraungkel dagi ti papadin no siak ti hospital ka matayak latamutan sayang da kwarta ken talaga nga awan kada kam nga kakabsat awan ti mas hospital kanyami hammi kayat apaya umuna launay awan ti makorkwarta iso nga da kam nga kakabsat sinursuro mi ti mangagas. Ni ading ko nagbarkes ka rukoden na ti nalaingan hanggang mapan gumagatang ti ointment awan nagbabasel ta silang mo dahil tila nangisit nga panait ti itiriter mo maya tumanan ni adag sakit tangipan mo ni ading ko adari tay bunga nga pan na ipasok panahon na jay tunukan adag tinag nga igas maya tumanta iso nga hanggang naruang magpapospital apaya awang garon makwarkwarta kin kabuteng ko ma-injeksyonan. May karari ko ma-injeksyonan gasam pa imagine pa imata piapay yung matagbat kada makumpay at least hamo na pakpakadaan niya ngam di urayom nga daytay ko na aya po. Jakit kitaan ori no alaen dak ti dara jakayat nga kitaan. Iso nga kabuteng ko iso nga da kami hanggang naruwam nga agpapa-hospital. Sa di ti danagag idi umay da ka iswab test Father. Dagtadan sumungad dan dagita nakakasla astronaut nga talaga nga nakakuada nga tipagnada ka Diyos ko matayak sa hamutan madanagan ako isungar di jati ko nak kas ano no makubidak ngagpaiso siyempre no makubidak ala umuna o mapagpa-hospital numaawan anak ti gasat dapuak nga agawid handak pa'y makita dagiti kabsat ko maigay niya na ganan, may kalukas ano ti parokya. Te may kapat nga kabutang ko launay, Diyos ko iswabtes da, kastoy lang roti agong ko na laulawan to manan, kana, nga sa mata ko rikuran da, kastanay. Soryab nga roden, sa danto pala ikuna, di peti pakadanagak launay. Kasi na, awan lata talaga limawag. Ngam ka kinagpaisuna kunak kanya da idi pimanaw dan anya nga ruti maramida hangka nga makilang hangka makipulpulapul ka dagitoy kabalay mo kunada hangka makipulpula nya ti mabaling ko agyang kata kwartong pabalunan da ka anya nga rudan mabalinak nga mapanji baybay won napanak ijay baybay agmaymay sa deja apang kupit picturen dagitay taray-taray magagpalpaltog iti bilit na piyata sakbayak nga matay kay pengo umuna si da kayo. Ngam na dayay na mapukawan ak tigayam madanaganak. Hindi talaga nga na birok dayay papapigsaak dagiti kakadwak handa mo makita bala kabalay da tadada ti handa mo makita pamilya da handa mo makaawid. Kaya nagpaisunay so dayay ti gundaway nga ibagbagak met. Napaya apo binaybayan na kami. Lai surrender ko aminan. Kunwari ko natayo mo na kadagita mama ited ko ti kararwa kung kunak mo ang ti saludsod ko idi ka apay binaybayan na kami. Daya ti panunot ko lata idi apay kaya na kami nga baybayan. Kalpasan dato nga responsibilidad nga sasangun mi. Kasangka dayto nga mission nga inted mo kada kami kas talakadi day talakadi virus nga makita ti mang hostel kada kami.
Di ko nadaman ilabas na nga natayan. Ita ni sangot ita barangay hall. Linukatan dala di ko, apanday punpun, handang indagas di balayda, agladladingit di balayda. Agladingit di pamilyada, handa nakita. Di maudi agundaway, apo, ore bless am laeng. Awam mo dagitay pang pipiik ka dagitay, antiparra ko makadong, kasi nga napanaklat ta. Kati ko na, apay, iso lang ata dahito iti pakatayakon dati, panang bendisyon ko tinasagraduan nga bagi dahito kabsat. Medyo 3 points din tirak, masidaga ka baka, medyo, nga madda, aday danag. Kayso ti kong kunak, apay, baybay-an na kamlat ka din. Iso day dyan kung kunatayo nga, di kararag nga, Diyos ko, apay, abinaybay-an na, kayat ko abaliktaden tatagundaway. Di bagbaga tayo nga Diyos ko, apay nga binaybay anak, di bagbaga ni Apo Isos kas nakayat ko nga baliktaden tata agundaway, agyam-yaman at tapaya, haan na tayo pulos binaybayan. Uray na igamar tayo tibason, habang nga adakad to'y tatanga makikaykay sa, haan na kapulos binaybayan. Nagado nga pimusa ita Amerika kadako ha, nagado rinibribo ti mas grave talaga nga kalyundan. Kadi pagyamana mo, apay nga da ka pay laeng. Apay nga ag-share ka pay laeng, apay nga agkankanta ka pay laeng. All the way from other places, umay ka pay lang makisimana dito'y, nagdakkel nga yaman ng tahan na ka napili ni patay. Alakan lagi pendaklat ako mamut no may sa ako mamut kadagiti pimosay ko dai di Father Rupo lag itugtog ka landak ko mamut ti kandela tata anyang ordi mabaling ko nga magyaman akta ni adak pelag ti sangoyo habang agkakadwa tay pelaeng agyaman tay pelaeng iso ti kunak ka haan na tay pulos binaybayan niya po Dios haan na tay pulos nga kabailan nga panawan. Haan nga pulos nga maragsakan nga makita na nga agtutuok tayo. Uray no adda panubok ti pamilya, uray no adda diti hanga pagkikinaawatan ti pamilya, uray adda nasakit nga padas tayo iti biag, laglagi pun tayo dita, haan na tayo pulos nga kayat nga baybayan, haan na kayat nga agladladingit, haan na kayat nga agtutuok tayo ni Apo Diyos. Isungorod nga bimaba akas tao gapo kada tayo. Isungorod nga kunaktata dito nga gundaway, no pinili na kapay lang agbiag, no adda pay la pamilyam, uray ka apam pagyaman mo. Nagdapay la kabalay mo, membro ti pamilyam nga, kadangdanggol mo, pagyaman mo. No adda pay la isa mo, pagyaman mo. No adu pay la isa mo, nga puti kinarawat mo ka matatake ka, iburay mo. Agyaman kan dadapay. Kung napagyamanan tayo, kastoy pa ilati celebration tayo, nagsyaat. Ang kadagita nga, magubgubat nga countries. Anya ti celebration da nga ruti, kastoy tata, kakatoliko da mati daduma. Kas ano nga ruti pa nang rambak da. Iso nga tatapay laang iso ti kung kunakon ka, haan na tayo pulos binaybayan, uray no adda panubok ti biag tayo, nga dahi ti ag-surrender tayo, nga dandani tayo, mawara pamilya, no nabuo tayo pa laang, agyamang kan. Dahi ta katataong nga namin ano nga na itublag nga to the point nga nag-surrender ka, kiinakop na kapay laang, agyamang kan. No aguyag ka pay laang, kunam, agyamang ka ta, aguyag ka ngam di bangkay ka. Kita ikit lapot ang di maalisan. Ganun pagyamanan tayo pala tayo jay. Aguy-uyag ka among nga si bibiyag ka. Ang kaguyag ka na niya kang arudan. Iso nga tayo kung kuna tayo kakabsat, dahito yung sa marina, dahito yung aramidin tayo ka, uray ni Apo Jesus ka, nagtutuok iti cross, inarakop na dayta, haan na tayo pulos nga, binaybayan man dagiti adalan na, imagine niya, tinalikudan da, inlibakda, no bimalis ko maisuna, ay makamukay mo, biyag yun ako na naa. Ngamaan, inarakop na, tapaya, ay ayatin na tayo nga ron. Nagpatag tayo nga ron kan kwa na. Uray nyo tinalikudan, dahan na tayo nga binaybayan. Iso nga tibay may sa lang nga ron nga sa utay kumatatan ka, dahito nga ramrambak tayo, agyam-yaman. Iso nga mabaling ko mga ibagatata, Apo Jesus, iti kinakapsot ko,
Iti hang ko pan nakaikari, kadagiti haang ko nga pa nagseryoso, kadagiti nagkurkurangak nga kas anak mo ken kas padi, kadagiti gundaway nga hang ko na ited ti rupam, kadagiti kakabsat ko. Numampay kasta ay ayatin naklata, tila ibagak king ka, agyaman ak unay king ka. Naindakla na karkararag. May pay ti Santa Ina nga Iglesia. Kumararag tayo ay ayatek akakabsat, ket idawdawatan tay tinasantuan nga Iglesia ti Diyos. Tapno ti Apo ket Diyos tayo, ipaay na ket kuana ti kapya, panagkaykaysa, ken talged kadagiti amin at iso iti sangalubungan. Ken ipaay na met kadatayo, ti panagbiag as kakapya, ken si tatalingengen, ket itanok tayo ti Diyos Ama nakabalin. Tumakder tayo. Ano pa ni Mistra? Maipaay, Santo Man nakabalin ken agnanayon a Dios, impamatmat mo ti dayag mo kadagiti amin nga ilili babaen ni Kristo. Taginayunem ka dagiti aramid takaasim, tapno ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, agtalina ed asilalagda ti pammatina, iti panangipaduyak-yak na itanagan mo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Maipaay iti Santo Papa. Idawdawatan tayo met tinasantuan nga ama tayo, nga iso ni Papa Francisco. Tapno ti Diyos nga Apo tayo, iso ang nangitanok ken kuana iti orden ti kinaobispo. Anasalun at ken natalged iti taginayunen na, panangituray na iti nasantuan nga ili ti Diyos. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, babaen ti panangikadeng mo maibuangay, dagiti amin abanbanag. Timudem kad asiaasi dagiti araraw mi, kat babaen ta panang nga asim. Taginayunem kad ti kangatuan nga obispo mi, iso anapili ang mangituray kada kami. Tapno ti na Kristyanuan nga ili nga iturayan na, babaen ti panangituding mo, madegdegan dagiti kaikaryan ti pammatida, babaen ti panangimaton daytoy natanok nga obispo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Maipaay kadagiti amin akasasaad ti panagbiag. Idawdawatan tayo met ni Marlo nga obispo tayo, ken dagiti amin nga obispos, papadi, diakonos, ken dagiti agserserbi iti iglesia, ken kadagupan ti nasantuan nga ili ti Dios. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, babaen ti Espiritum, mapasanto, ket maimatunan ti kadagupan ti iglesia. Timudem ka dagitoy kararagmi, ang maipaay kadagiti amin na pagsaadan, dagiti kamkameng na,
Tapno babaen ti tulong tagrasyam. Pada-pada nga agserbi asi pupudno ken ka dagiti naduma-dumat apan nagannong da gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. May paay kadagiti agsagsagana nga agbunyag. Idawdawatan tay met dagiti agsagsagana nga agbunyag. Tapno ti Apo ket Dios tayo, luktan na dagiti puspuso da adum ngeg ken kuana. Ken ilukat na met kadakwada dagiti ruangan ti kaasina. Tapno kalpasan ti pannakapakawan dagiti amin na basbasol da. Babaen ti pannakapabuggo amang ted ti baro apan nakayanak. Mayrano damet ken Hesukristo nga Apo tayo. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, di man agresat ti panamagbungam ti iglesyam. Babaen ti dagsarday apan ang tedmo ken kuana kadagiti baro nga anak. Degdegam ka ti pamati ken panakaawat dagiti agsagsagana a mabunyagan tapno gapo ti baro apan nakayanak da babaen ti bunyag. Mairanod dametten a maibilang nga anak mo gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Maipaay iti panagkaykay sa dagiti amin na Kristiyanos. Idawdawatan tayo met dagiti amin nakakabsat tayo amamati ken Kristo. Tapno ti Diyos ket Apo tayo, ipaay na adagiti mangtungpal iti pudno nga isursuro na, angayen ken salakni banida iti sidong ti maymaysa nga iglesia na. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, sika ti mamaggigimong kadagiti na saya-saya, ken mamagtalinaed kadagiti na igimong, kitaem kadagiti ubehas ti arban ti anak mo, tapno dagiti pinasanto ti maymay sa abunyag, pagtitimpuyogem ida ti kompleto a pamati, ket pagkaykaysaem ida iti singgalot ti nadyosan nga ayat, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. May paay kadagiti Hudyos. Idawdawatan tayo met iti Hudyos, tapno isuda ngay muna kinasasaw ti Apo a Diyos tayo. Ipaay na madagdigan panagayat da iti Diyos, ken ti kinapudno da kadagiti intulag na. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin kadagnanayon na Diyos, inted mo dagiti karkarim ken ni Abraham ken kadagiti anak na. Denggam kada si aayat dagiti karkararag ti iglesyam. Tapno iti ili ti Israel nga indumdumam nga inayayat. Iti daydidaan atulag. Maikarimet ten mairagpat iti kompleto apan nakaisalakan gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. May paay kadagiti sanpay amamati ken Kristo. Idawdawatan tayo met dagiti sanpay amamati ken Kristo. Tapno babaen ti panakawalapunos da iti pannilaw ti Espiritu Santo, kabailan da met iti dalan ti panakaisalakan. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin kadagnanayon e Diyos, ipaay mo kadi tadagiti saan amamati ken Kristo, ngem agbibiyag da asi aanurot ti konsensyada, masarakan da ti pudno, ket napaspasnek kami amangammo ken ka, iti kasta agbalin kami anasingsinged, nga agpaniknek ti ayat mo iti lubong, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. May paay kadagiti saan pay amamati ti Diyos. Idawdawatan tayo met dagiti saan amang bigbig iti Diyos. Tapno dagiti mangipapuso ang mga ramid tinambag, may karida ang makammo iti Diyos. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos inaramid mo dagiti amin at tao.
Ipaay mo kadi takan kanayon at arigagayan dati mangbirok ken ka, ket masarakan dati kapya, babaen ti pan nakabirok daken ka, dawaten mi. Tauray iti bait dagiti amin adakes a makalaped kadakwada, mabigbig da kumalatta dagiti tanda ti ayat mo, ken dagiti naimbag nga aramid dagiti mamatiken ka, iti kasta maparagsakan da amang ipaduyak-yakken ka, ti maymaysa ken napaypayso a Dios, ket ama dagiti tattao, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. May paay kadagiti mangituray dagiti ilili. Idawdawatan tayo met dagiti amin, apang pangulo dagiti ilili, tapno ti Diyos ket apo tayo, iturong na kuma dagiti isip ken puso da, nga manugot ti pagayatan na, iti kasta, agbiag dagiti amin nga tattao, iti sidong ti kapya ken waya-waya. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin kadagnanayon a Dios, adda ita ayat mo, ayan mo dagiti nakem, ken kalentigan dagiti tattao. Kitaem kada si aasi dagiti agtuturay, tapno kadagiti amin adiso ditoy daga, babaen ti pammarabor mo, mapaadda adi agsarday tinatalged akapya, ti panagrang ay dagiti ilili, ken ti waya-waya ti relihiyon, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. May paay kadagiti agsagsagaba. Dawaten tayo ay ayatek akakapsat. Iti Diyos Ama manakabalin amin. Adalusan na kumat isang alubungan, kadagiti amin ariro. Ikaten na dagiti saksakit, yadayuna ti bisin. Luktan na dagiti pagbaludan, rukatan na dagiti nakawaran. Salakniban na dagiti agbibiyahe, pasangpeten na asigagasat, dagiti napan iti balasiw ti taaw, iden na ti salunat kadagiti masaksakit, ket ipaay na ti panakaysalakan kadagiti agbugbugsot. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin kadagnanayon a Dios, liwliwa dagiti agladladingit, ken kired dagiti agsagsagaba, dumanon kadken katikararag dagiti amin nga umararaw ken ka, iti baet ti anyaman arigat, tapno pada-pada da amin nga agragsak, gapo takadagiti pakasapulan da tinulungan ida ti kaasim, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Kakabsat at datayon ti sumaruno apaset ti liturhiya tayo, iso ti panagdaydayaw iti nasantuan a krus. Maikat ti abbong ti krus, kalpasan na, datay amin umagap tayo, kalpasan ti panagagap iti krus, maisarunon to adagos ti nasantuan a komunyon. Talinaed tayo as itatakder. Adtoy ti kayo ti krus, anagbitinan ti nanubog. Adtoy ti kayo ti krus, anagbitinan ti nanubog.
Hadtoy ti kayo ti krus, anagbitinan ti nanubong. Magtugaw tayo. Dagiti adalana na apo, mabalinda nga panalaanan.
Hindi na makita kayo makita, tapos mo doon. Magaling sila. Sila magaling.
Ready? Ready na kayo? Ready? Ready, boys?
tayo. Datayo ang nabalakadan, kadagiti makaisalakan na pamagbaga, ken na Diyosan apan norsuro, tordan tayo, tiak ko na. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol maili si kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamain mi, ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, ti panagtalik ko itakaasikin ayat mo tordak ti umawat ti bagikan daram. Di mo ka di palubos nga agbanag apagadusaak no di katagpay pagimbagan ti bagikan kararwa. Adtoy ti kordero ti Dios, adtoy ti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, tsak may karing may kakanyak, niyam ti may salang sa mapay bagtong ti karamba. Yes, bagikan darat. Hindi bagikan darat dila. Tugaw tayo.
Tumakder tayo. Kumararag tayo. Man nakabalin katag nanayon a Diyos, in sublim ti biyag kada kami, babaen ti pan nakapagasat, nga ipapatay ken panagungar ni Kristo nga anak mo. Taginoyonem kad kadakam, dagiti aramid takaasim, tapno kada kami anak iranod iti daytoy a misteryo. Agtalinaed kam nga agserbi as ipapasnek ken ka, gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Kalpasan ti panagdepart tayo apo, maaramid ti ababa prosesyon, sumurot iti ladawan ni apo Jesus natay nga si kakararag, agulimak laeng apo sumurot nga nakaiggan ti kandela. Kanang idawdawat ti ili, agdumog tayo. Dawatin mi ken kaapo, tapag tinagyam kad kada kami tinabuslon na pamendisyon mo, iti panang nanamami, iti panagungar mi, linagip mi as ipapasnek ti papatay ti anak mo, ipaayo mo kumangarod kadakam, ti pakawan ken liwliwa, ti pan nakapadagdag ti pamati, ken ti pan nakapasingked, ti pan nakaisalakan mi nga agnanayon, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Isaruno tayo ti prosesyon apo, na si Uulimak.